How about it? Yes. Ah. Við erum mættir. Við erum mættir. Maður er bara að blika skýði þessa dagana. Já, hlutabærin há þessa dagana. Já, ég hérna. Ég kefti snemmi þér, maður. Stór dagur hjá þér í gær. Skulum bara byrja því. Já, þetta var óvænt en skemmtilegt. Já, þáttastjórnandi í The Mike Show. The Mike Show. Og þetta, já, bara geggjað. Bara þýlíkur heiður og gaman fyrir okkur að fá að taka þátt í þessu sko. Algjörlega, og líka flott starf sem það er að vinna. Já, geggjað starf. Bara alltaf bara Mike, eins og allir vita, er bara líklega sko einn af skemmtilegustu pöndunum bara í Íslandi. Já, ríkalega skemmtileg sko. Já. Og þú stóðst eins og hetja, þó ég segi. Já, takk fyrir það. Ég þarna það var öðruvísi að vera svona þáttastjórnandi sko. Ég meira hérna bara blaðra og svona þust mér stú betri þáttastjórnandi ég sko. Þannig að þetta var svona smá erfitt sko. Þú ert vanur því að vera að blaðra meira. Já. Þannig að þarna þurfti ég að taka stjórnina og leyfa Mike að blaðra. Og en ég held að það bara gengi vel sko. Já, þetta var frábært. En hérna að Chessa Dark, við erum með alvöru fallbysu í kvöld. Tómas Þór Þórðarson. Rétt. En það er ekki minna en það að við erum með Peyti einnig sem eru búin að vera með okkur heil lengi núna. Ánægði með Peyti, þeir eru að létta okkur lífið. Já, heldur. Það munar öllu að þurfa ekki að sjá bókaldi. Það munar öllu. Bara fyrir lítil fyrirtæki, stór fyrirtæki, einyrkja, mæli hiklaust með því að kíkja þá. Klárt. Já, bara bókald er gert einfalt. Annað sem ég geti líka gert, eða eru með lítilega smá fyrirtæki, jafnvel bara gefa gjöf til einstaklinga eða vilji merki eitthvað. Mm-hmm. Háru með Mótif. Rétt. Ríkala flotta vörur og hérna, hvet ykkur til þess að kíkja þá. Mm-hmm. Bara Mótif.is og virkilega flotti, sjáu þetta á skjánum, en já, Mótif.is og Peyti.is. Já, rétt. Ég bara, sko, nú ætla ég verð að fá að rífi gikkin bara. Það rífi gikkin? Já, ég gæti upp það rífi gikkin. Við erum að fá bara einn ásælasta íþróttafréttamanna, ef ekki, já. Og bara, að margra mati, bara besti pöndið á Íslandi, sko. Já. Það er bara staða. Hérna. Og hann er með lag, hann er með yttrólag. Hann er alveg hart lag, já. Og við bjóðum hjartalega velkominn, Tómas Þór Þórðarson. Velkominn. Velkomin. Já, takk fyrir kjalla. Sæmilega lagið. Já, hart. Það er eiginlega uppáhalds lagið mitt, sko. Er það? Já. Það hérna, er það sem þú tekur í karaoke eða? Nei, ég reyni að forðast karaoke eins og sko heita en eldri, sko, líka svona líka almennar hagsmunir, sko. Já. En sem sé sko, ég var nefnilega var með bent í fjölbrotarskólanum Breiðholti. Já. Sem að hérna eiginlega bara leið og hann var að fræðu sko. Þannig ég var svona eiginlega sko grúppía og vinur hans. Ok, ok. Og hérna hengum mikið saman og hérna alltaf algjör toppmaður og besti rappar á Íslandi, bæja country mile sko, að mínum andi. Já, já. Og hérna og ég vil sko ríman hans í þessu lagi. Að ég var sko eitt svo fyrsti á landinu sem að heyrði rímu. Ok. Og hann fór með hana fyrir mig sem sagt þegar við vorum inn í hérna sem sagt herbergi í hérna mynd hérna þú veist, svona nefndir, vídeonefndar fjölbrotarskólans í Breiðholti sko. Og ég segi alltaf að ég heyrði hana fyrstur sko að það getur enginn reynt það. Nei. Og hérna hann var bara eiginlega nýbúinn að skrifa hana á blað og sem sagt í textanum hérna segir hann meðal annars hérna ég er hiphop þó ég fíli bítlana meir en Eric Abadú. Já. Að fokki mér að fara á Chelsea leik með Southampton Tattoo og það var eftir við vorum nýbúin að horfa hérna þeir eru eiginlega ungir heldur þegar mun eftir hérna var heimildamynd eftir þetta vinsælasta og ásælasta hérna rannsóknarblaðamann Bretland sem heitir hérna McIntyre, Donald McIntyre. Mm-hmm. Og hann fór sem sagt infiltrataði Chelsea Headhunters sem voru hættulegustu bullurnar svona svona hérna tíunda áratugnum sko. Já. Infiltrataði þær til þess að fá Andy Frayne ef maður minnur hvað sem hann heitir til að viðurkennan hafi myrt mann. Já, já. Og hann þess að segir hann sko fokki mér eins og fara á Chelsea leik með Southampton Tattoo sko. Ok. Þannig að, og af því að ég svona heyrði þessa rímu og svo heyrði hann að þú veist á plötunni og var bara eitthvað. Þú veist, þannig að það hefur skipt miklu máli síðan sko. Já. Svo er þetta líka bara besta hljósa teims. Já. Og heldurðu góðu sambandi hann í dag? Nei, við erum mjög svona málkunnir en við hittumst hérna
Við hittum svolítið ofta Public House. Já. Það sem hann er rauð Public House. Nei, við spjöllum alltaf þegar við hittumst í hérna. Alltaf í bænum sko, en hérna svo sem ekki á jólakortalistanum hjá okkur. Nei, skil. En ég ráðleikir endur að stíga varlega til jarðar í kvöld sko, með tveimur headhunters Chelsea mönnum í kvöld. Já, það er svolítið. Já, það er staðan. Þannig að þegar við höfum að tala með enska boltan eftir þá, passar þig. En já, þarna, ég held ég bara samla tóm að Bent sé líklega að öðrum ólistuðum bara sá besti, sko. En reyndar, Blas er að var koma bráðum, sko, hann ég þúr ekki að, en já. Mikill Blas maður líka. Og að Blas er bara allt öðruvísi, sko. Já. Þú veist, hann átti kannski alveg sömu, ekki svona, hann er ógeðslega góður á svona sinn máta, en þá svona kemst næst, ef ég myndi einhver tíman segja að einhver maður væri betri heldur en Bent að rappa eða semja texta, þá er það herran heitt smur. Já. Skemmtilegt teik. Þú veist, erum að tala um að ég er mikið, þú veist, lyrik maður. Já, þú ert tónlistilegan sinnaður. Já, ég er það og hérna æðið á básunum sín tíma og búið með, þú veist, síðust í tónfræði og svona, sko. Já, ok. Veit alveg hvað ég sing. Já. En hérna, þó ég kunni reyndir ekki að syngja. En hérna, já, þeir eru svona yfirburðar í að semja texta, svona, það eru fleiri, þú veist, From the Olden Days, skilur við Seppi og svona gæðar sem eru rosalega góðir að semja hann. Já. En það er kannski umræða fyrir annan dag. Einmitt, en fyrsta umræða dagsins er skákmaður Tómas Þór. Já. Nú varst þú að segja okkur fyrir þátt að þú væri mikill skákmaður. Sko, það sé ofsögum sagt. Skákheimur minn í dag snýst helst af því að þegar ég geng yfir sem sagt, úr Bryggjuhúsinu og yfir í Herjólf, þá væri ég alltaf fyrir aftan einhvern. Og kalla svona á fyrir, það sem er fyrir frammi, kanntu landganginn og svo hlægi ég ógeðslega hátt. Já, það er þetta mjög að finna þjók. Og líka miklu finnara ef þú gerir það alltaf við sama aðeinslega. Já, bara aftur og aftur og aftur. Aftur. Já. Alveg fram og tilbaka. Þannig að kanntu landganginn er með að nota hennan. Já, takk. Ég held að fá hann lóða. Æ, hérna, ég sem sé, ég var í einhverjum skákhóp þegar ég var 8 ára gamall í Langholtsskóla. Og svo var skák svolítið svona þing í Breiðgerði skóla þegar ég var þar því að hérna árgangurinn fyrir ofan mig, tveimur árum fyrir ofan mig, 82 árgangurinn úr Breiðgerði skóla var elitu úr Norrlandameistara sko. Okay. Og einn sem sagt besti vinur minn sem var þá var að tepla upp fyrir sig ef já, það er hægt. Já, það er hægt. Að hérna, hann var með þeim, hérna, wunderkind, mikið og var Norrlandameistari með þeim, hann var svona... Hvað hétt sá kóngur? Einar Ágúst Árnason, heitir hann? Já, karakternandi. Og hérna var algjör vondibói á sín tíma, sko. Varstu fleiri nefnum sveitinn fyrir ofan? Davíð Kjartansson, Jóhannes, og hérna Jóhannes Árnason, bróðir Einars og heldur fleiri, sko. Og þetta voru algjörar, þetta voru svona semi-rockstjörnu, sko, þannig. Já, eðlilega. Þetta finnir Norðurlanda, náttúrulega hélt þetta áfram í Réttalskóla. Þannig að ég er svona að byrja að tepla svolítið út af honum, kefti svo einu móti þegar ég verið sjöunda bekk. Að móti strák sem var svona 5 ára kannski, já. Svona cirka bát. Og ég var svo stressaður þegar ég byrjaði að tefla þeirna því fatt að ég kunni ekki neitt. Já, það er alltaf verða. Ég fór bara að tefla og ég bara heyrði, wow, af hverju er ég að keppa þeirna? Og hann var geðað svona confident á peðanum og öllu. Þannig ég byrjaði bara að tala við hann, geðað mikið. Já. Og bara alltaf þegar hann átti að gera þá fór ég að spurja hann fullt af spurningum og svona. Það er alltaf tíminn rann út hjá hann. Þannig vann ég og ég svo... Ég ætla að vera að læra hann bara eitthvað svona... Nei, betri. Ég var bara taktík, sko. Ég var bara svindla, sko. Já. Og hérna, og hann vissi ekki hvað hann á sem stóð veðri eða, því að ég ekki talað endalaust, hún gata líka þá. Og hérna, og ég bara skammaði þess mér svo mikið fyrir að eðilegt móti fyrir þessum unga sveini að ég ekki mætti ekki í næstu skák og held ég hef ekki telt síðan, sko. Læði biskupin á hillin eftir það. Ég myndi einhvern veginn hitt hann aftur, ég myndi bara beðast virkjarnar, ég bara, mér leið svo illa eftir þetta sko, þetta var svo mjögulega, þetta var frábæla, þú veist, gert, skilur við, þetta var framkvæmdi og góð. Framkvæmdi og góð. En ég kann maður ganginn, já, og hérna, svona, sérska bótt. Já, eigum ekki bara kanna það? Já, ég held við að kanna það, sko. Byrjum bara tíu mínna bara. Já, byrjum bara tíu. Tom, þú hefur nægan tíma til að hugsa, þú með svart. Á móti hverju? Þú ert núna á móti Jónandi Bæði, sko. Jónandi Bæði. Og hann er búinn að leika. Já, ok. Sko, það sem er mjögst erfiðastu skák. Já, er að leika. Er að byrja. Já. Leiktu núna bara spegla hann bara. Ok. Já, það er ágætis regla til að byrja ef ertu þetta. Bara íta þarna, já, segur. Þessi, ok. Svo er ég svo brjálaga keppnismaður nú, hefst þeir bara. Nú vil ég eiginlega bara þið teflið og vinna. Af því hann veit ekki þetta, ég er með. Nei. Þú skák sérfræðingar við hliðina, sko.
Ég myndi bara að halda fram hermistunum maður. Koma köllum út. Það er sko fyrsta regla í skák er bara koma köllum út. Riddararnir, biskupinnir og hrókarar. Vildu bara fara með biskupinn? Já, speglaðan bara. Bara hingað? Já. Já, það er bara ok. Skák snýst bara um að spegla allt, nei. Það er auðvitað nóttur sem vera. Prósa þessum margir prósa þegar einu sem að gera það að spegla þá. Markastöfnum okkar hefur nokkuð sem gert það með ágætt sárangur. Við erum með sko, strák hérna sem hjálpar okkur að vinna efnið. Algjört undrabarn. Alltaf frá að spegla það? Já, vonur. Og hérna... Þetta er kósi hvernig sí. Kom. Líka sé eitthvað hann verið pirrað, sko. En Benedikt er hérna... Hann er unglingalandsliðs maður í skák, mjög góður í skák og góður fleiri sviðum. Hann hérna framleiði mikið efni fyrir okkur og hann á til að skora á hérna þá sem mæti þáttinn, bráðina, eins og hann kallar á. Og hérna, og hann tefli bara 20-30 leikinn eftir alla skákina og hermi bara allan tíman. Og það bara með ágætt sárangri. Klárt. Þannig að það er eiginlega fárlegt að sé hægt, sko, hugsa til þess. Nei, herri, okay. Nú geti ekki tefla, já, ég fór ekki með. Já, og fórst, þú speglaði aðeins við ætlaðu, sko. Já, þið voru að nú tala sem ekki. Já, nú þarft þú að, því miður að finna þinn ein leik, sko. Já, ok. Sko, þetta er einmitt málið. Hvað svo? Hvað svo? Það er hefðlega málið, sko. Málið er, ef að, ég hef oft spælt í þessu, ef að enda, þú veist, takmarki væri bara að koma svörtum yfir. Yfir? Bara yfir, skilur, í mark. Já, bara skákmála, já. Nei, ekki skákmála, bara í mark. Ef við bara lítið þetta á þetta sem skilur upp. Ok, já. Bara átta hlaupabrautir. Ok, ok, ok. Við erum bara komin með þessi, fyrst. Allt annað leikur. Þú veist, þetta getur verið vinsælt. Þetta pæling, sko, það er til alls konar variantar að skák. Það væri, ég er hendur aldrei eftir þessa, sko. Nei, þetta er skemmtilegt. Aðdu hvort þið myndum móðgast, sko. Nei. Já, bara að testa ykkur, sko. Þetta var svona, já. Það er alveg pæling, sko. Já. En segi mér samt eitt, af því að just, nú er ég mikill áhuga maður skiluru fagmenn. Já. Bara yfir höfuð. Skiluru, bara menn sem eru góðir sem gerir. Út á góðum stað. Það er sem mál, sko. Segi frekar mér og okkur. Einmitt. Sem heima situm. Já. Hvað er hvernig vindar satt? Ég elska. Hvað er að gerast á borðum? Ok, já, skemmtilegt. Sko, það sem er að gerast er í raun og vera, sko, Tom, þú ert enda búin að tefla þetta bara frábærlega, sko. Þú ert með góða stjórn á miðborðinu í fyrsta leiði. Miðborðið hérna, koma, hælanda. Þú ert búin að koma köllunum á borðið. Það sem þið langar núna að gera er þið langar að koma kóngmiðunum í skjól. En vandamálið er það að biskupinn að það við hleyrum kóngmiðunum. Já, ég læst hann inni með... Þú læstir hann nefnilega inni, sko. Þannig að það sem við þurfum eiginlega að gera... Fyrir töðunar aukveg þegar einhver segir hrossið. Nei, já, ekki, verum, já, ok, ekki því ekki hann lega, en það... Ef einhver segir hesturinn, það fer í mig, sko. Já, hesturinn, það má, já, hrossið er skáður, hesturinn er náttúrulega, sko, það... En kastalinn. Já, líka mörkunum, sko. Já, sko, eins og ég myndi núna að hreyfa hrossið, sem er á Esju, hérna, aftur núna, bitja, til að sko. Losa fyrir biskupinn, sko. Já, skulum bara músuna, gera það, já, ég er músuna. En ef að Tom, ef við vinnum, þá verður þetta alltaf sigur að Tom. Já, það er svo leiðis. Sko. En já, Tom, ég var aðeins að fletta þær upp. Þú ert náttúrulega, já, bara landsfrægur íþróttafréttamaður, það er ekkert hjá því komist. Ég var að fletta þær upp á KSÍ, sjáðu út með, þú eru aldrei tappað leik á ævinni í meistaraflokki. Sem þjálfari. Sem leikmaður. Var þetta þjálfari? Þjálfari, ég stýriði berserkjum 47 gegn Skjaldgrími. Sumarið 2007 eða ekki, frekar en 2008 og hérna 100% árangur. Já. Það er betra heldur en Heimi Guðjóns. Það er betra heldur en Rúna Kristins. Klopp, Guardiola. Guði Þórðar. 100% heldur minn. Töðu leitt að tala sér máliði, það er nú bara svoleiðis. Við vorum fjúin og lifir, svo gerði ég markmannsskiptingu til að því að sérst markmaðurinn í Berserkjum á þeim tíma sem að... Dreif álæðinu. Nei, það var bara skemmtilegast maðurinn í liðinu, sko. Ég veit að mann síni var að taka nótir þá, sko. Eru skert honum minn og eru konir í 4-2 og sko markmaðurinn sem ég held að hann er ekki ánægð með að fá mínútur í þessu leik. Ég held að þetta var fyrsti sigurleikur okkar í svolítið tíma þetta sumari. Og hérna, hann var alveg brjálaður að hafa farið inn á því að hún leiðir svo, þú veist, þannig að ég er kannski fínt að ég held mig bara við að tala þetta, sko. Ég var kannski ekki að fara. Leifur þú lest hörmulegu leik? Já, ég misti aðeins að... Wow, ég er allt! Tom er strax byrjði að trufla þig, sko. Ha, en við erum saman í liði, þannig að þetta er alveg, sko. Sorry, Thomas, ég eðla þess að skák. Ég tek hana algjörlega á kassan. En þú veist, vitið bara núna að þú eru búin að tapa sig það? Já, veist, ok, við erum eitthvað þykist vita þessi andstaka sem hann múti er... Við ættum að ráða við hann, þó við séum að tapa, sko. Ok. En ef þetta væri einhver á svipu styrkleikastíu En af hverju enda allar skákir með jafntefli?
Það er það... að Já, gjörðu svo vel. Já, en þú veist, það er raun og verið bara út af því að sko skák er orðin svo það er búið að kafa svo djúpt í hana að þó að tölvuminn allir ná að leysa skák að þá eru bara allra besti skákminni heimi orðin það góður að þeir ná að kafa kannski 25-30 leikir fram í tíman þeir þýðir að bara staðan er bara orðin steindött í aftefli þegar þeir eru komnir af eldhúsborðinu sem við köllum það sko sem þeir eru komnir af undirbúningin sín sko já, já, já. Þannig að dóldi svipa eins og við vorum að kortleggja þessa stöðu hérna fyrir þátt. Mm. Það er skemmtir í spurning, eða þú veist, gaman að tala um hana sko. Já. Af hverju, þetta er svona oft í aftefli sko, að hæsta stíð. Ég hef á þetta að ég sko byrja allt þetta segment, skilur við, mm-hmm. að hérna, sem ég er búin að veið ykkur í. Já. Ef ég hef bara, nei, allt góð, þú veist, ef ég hef bara verið með höndina hér, Nei, og bara verið með hérna svo að þú haldi áfram sko að fólk haldi að ég væri bæði að stýra þessu batteri Vá, hvað er þetta að gera það? Ég hefði ekki að geta að tala það fyrir þátt skilur Allir bara tóa mér ekkert eðlilega góði skáp maður Eitthvað rugl heimaskýt smótjörna og pesa því bæði sko Eins og segja hérna Leifur Þú veist, þú bara búin að vinna núna sko, veist því Já, hann hérna, með því að leggja ritarinn hérna þá býr hann mér upp á smá gaffal Þetta tekst vera, en hann getur farið til baka sko já, hérna Það sem ég langar að komast að sko er Hvað er langt í enska boltan? Tverju ykkur eða? Er ekki tæpa þrjár? Tæpa þrjár? Föstu daginn 13. ágúst Og hvernig verður þetta? Núna alltaf Eru þú að horfa bara annað COVID-ár verða allir á Zoom og allir feskir eða Sko, það er ekki COVID-ár en allir á Zoom Þannig að hérna Já, ok sest, bara... ja, Það er líki boði Það er hérna Það sem ég vonaði alltaf mest Við kannski grættum Þetta var þetta erfitt tímabil að fara í gegnum, að sýna alla þessa 380 leiki á þú veist, 10 mismunandi kickoffslottum og þú veist, við vorum næstu í farin bara þarna í slagafu hvort annað öll bara þarna síðasta mánuði og búin að vera svo mikið saman sko þú veist, það er alveg ála að henda út 10 leikjum og þú veist, stúdíóþóttum og öllu bara enda laust sko Já. Þetta var rosalega mikið og auðvitað náttúrulega, þú veist, engir áhorfendur sem að tekur á erfitt að lýsa því og svona en þetta skilur eftir sig samt góða hluti Já. Því að allir leikirnir eru komnir eftir þú veist, þeir bara læruðu það að hérna, vera að sýna alltaf leikirna Er ekki líka núna margir leikir klukkan 3 og Jú, ég segja bara, þú veist, allir leikirnir eru komnir eftir en gömlu góðu kickoffslottir Þannig að þú veist, við græddum það á COVID Þetta var orðið of ítt, sko Þetta var bara, það fekk bara hvaða leikur sem það var fekk slott, skilur Já, það var alltaf veist, bara til að selja í pay-per-view og allt það allir gátu síða sitt lið Þannig að COVID skilur það eftir sig að við fáum hérna, alla leikina aftur en á sömu gömlu kickoff-tímanum Við fáum að fara aftur á völlin, þú veist, við megum fara út en auðvitað vitum við ekki hvernig þetta verður fyrstu mánuðina hér eftir að við erum að koma okkur sjálf á rauðasvæðið. En við megum fara aftur á völlin og það verður, þú veist, on-site legend, skilur við eitthvað sem að kannski við förum á United leika, þá verður kannski Smackel í bóði eða Liverpool leika, verður Harry Kewell í bóði eitthvað þannig. En þessi remote legend sem ég á með allt síðast tímabil, þau, þú veist, ég er búin að leggja rosalega mikla áherslu, ég og svona kannski fleiri svona af þessu minni broadcasters þú veist, ég er í rosalega miklu sambandi við þau og svona, þú veist sem sagt, þetta Premier League Production sem að hjálpar okkur, sem er fyrirtæki sem við vinnum með ég er í mjög miklu sambandi við þau og ég tek þátt í öllu og geri allt sem við vilja, hérna allt sem við vilja frá mér og svona þannig að og hérna, þú veist ég ætla ekki að segja um eitthvað mikið vægi en fattur þú veist, þeir eru alveg hlusta og gera það vel þannig ég laði til dæmis ásamt fleiri svona minni broadcasters rosalega mikla áherslu á það Já. Að þessi remote leið sem myndu halda áfram mm-hmm. að það eru bara ekkert allir veist, það er ekkert bara Ísland sem við komumst ekkert á alla leiki við erum ekki bara með svona við erum ekki með budget nei, í þetta sko og það eru einhverju 100 broadcasters og þetta eru risa broadcasters og veist, TV2 og Nent og Sky og allt þetta síðan eru bara, sumir eru bara aðeins minni Já. Og hérna, þannig að þetta hjálpar okkur en þannig að við fáum veist, og þessi við tíminna viðtöl veist, fyrir leiki skilur við veist, Andy Robertson og þessi viðtöl síðan taka við Jóa og Gylfa, Nick Pope og þetta Já. Það heldur áfram remote okay. en ég get fengið það áfram Onsite legendin verði boði en líka remote legendin og núna verður í hverri viku boði svona legend vital remotely þannig að þú veist meira content, fleira spjalla við Já. Og ógeðslega fyndið þegar ég sagði við vorum á svona workshopi eða svona námskeið í gær til að svona fara yfir tímabili og það var þetta að segja sko Jöfull er Tom, ég góð það er sigur Ég gaf sko Ha? Já Á hverju gafstu? Töpu við? Já, við töpu við Það er þetta challenge þetta? Já Við verum að taka því sko Taka hennan Já, en hann er vel góður sko Hann er góður en hann vill challengea og Já. Við setjum virðingu á nafni við það Ég misti hann, hann má challengea aftur Óli, gott aftur, takk
En já, ég verður að segja það, ég bara þvílít gaman að hafa þessi legend, sko. Ennski er bara back, bara with the winsins. Áhorfendur og alltaf góða sem við fengið heldur of. Já. Þannig að gæti ekki verið betra, sko. En ég veit að margir af pæltið og til að mynda ég, þú veist, þeir eru voru að fá alla þessi gæði, svo þeir voru með Arsenal-leiki, voru með David Seaman og svo voru með Peter Schmeichel og Clint Johnson. Ef við tökum bara, já, Clint Johnson, Pablo sagði bara leita. Eruð þið að borga þessum gæja eða er þetta bara inn í þessum total package? Inn í pakkan. Þessi pakki? Þeir eru bara launum hjá... Já, hjá raun og eru IMG Studios. Eða þú veist, IMG Studios raun og eru fær bara einhvern ævintillegan pening frá hérna... skilur þú veist, þeir eru bara one stop shop fyrir allt sem að Premier League gerir. Þú ert að gera? Já, já. Þegar Premier League... Óli, vildir ekki orka að tefla mig, eða? Premier League er hérna, eru bara einhverju sex manneskjur inn á skrifstofu í London að telja milljarða. Já, einmitt. Og þeir gera ekkert mikið meir. Nei. Svo er bara reisastótt fyrirtæki í Stockley Park sem þið hefur nú heyrt um, þar sem varherbyggið er. Að það er bara 150 manna fyrirtæki sem heitir IMD Studio sem býr til allt fyrir Premier League. Og þeir bara, sem sagt, þetta er bara inn í pakkanum sem við greiðum fyrir að fá allt þetta. Og þetta er orðið þannig sko að því að eins og segja, þeir eru svo ánægði með hvað við tókum þátt í öllu. Þannig að þú veist, þið tókum eftir því að við erum alltaf með á sama tíma, alltaf 15 mínútur fyrir leik. Mm-hmm. Þannig að það var kick-off 16:30, þá var alltaf legendi 16:15 og síðan þú veist þá 18:35, bara beint eftir leik. Já. Og þú veist, voru hættir sérst að byðja mig, eða spurja mig skilur hvort ég vildi og klukkan hvað. Mm-hmm. Þá var bara hi Thomas, bara Peter Smackelson, this weekend, we already reserved your slots for you. Þannig að þú veist, ég er bara 15 mínútur fyrir leik, er bara Siemens Sport slottið. Okay. Og ég þarf ekkert lengur að byðja um það, sko. Ég hlusta mikið á því, sko. Varstu ekki að segja að Peter Smackel hefði bara verið mest boring guy sem þau kynst þegar? Nei, sko, ég hitt hann alltaf fyrsta skipti sem ég fór út af því að það er einu sinni í mánuði hafa verið svona í boðið svona legend viðtölu og við vildum ræsa þetta með látum. Þannig að ég fór í ágúst 2019 út í Stockley Park, náttúrulega líka bara fór að hérna, kynna mig svæðið og taka hálftíma viðtal við Peter Smackel. Og ég mæti hann lang fyrstur í viðtali og seti hann inn einhver svona kaffistofu og bara einn af það, ég var alltof snemmi í því, sko, svona, veist, ég verið ekki verið sett, sko, einhver svona hefða frá pabba mínum. Og svo bara allt í hennu dregur bara skuggaðinn í herbergi, sko. Ég lít bara upp og það var maðurinn mættu, sko, ég bara, þú veist, hann er alveg af stóru og það er rífindega, sko. Og hann kemur bara inn og ég svona stend upp bara hæm, I'm Thomas from Siemens Sport in Iceland. Hann er bara, yeah, hi Thomas, og svona, lítur svona á blaðið, veist, það var svona röndanið, hann var að fara að tala á ykkur á fjóræmi, veist, eitthvað, Sky og BBC og okkur og eitthvað lalla. Og svona, yeah, ok, Thomas, eitthvað, we'll talk later. Já, já. Bara, þú veist, við erum ekki vinir, sko. Nei. Þú veist, þú farið þinn hálftíma eftir, og við erum ekki bara að spjalla núna. Nei. Nei. Bara eitthvað, yeah, we'll talk later. Já. Settist það bara í sófa sem er svona, hvað er svona metir frá mér, sko. Já. Og var að horfa á, hérna, Hann vildi freka bara að horfa upp í lofti þetta er Já, hann var bara að horfa á Sky Sports, hann var bara transferið hérna, svona transferþáttur og hann var bara eitthvað, what do these guys know? I mean, they are not even footballers. I mean, these are just reporters pretending to be footballers og bara svona tuðandi við sjóðan. Alveg brjálaður því að nokkuð maður skyldi leifa sér að hafa skoðun á hérna bara félags sko, fótbolta yfir höfuð, annar er fótboltamenn sko. Svo tók ég viðtali og hann var alveg frábær og meira sig eftir að spurða með þessu úti hérna veist, meir út í hvaðan, hérna, hvar ég væri og veist, eru þið nýjir og bara, ok, good luck, eitthvað. Já. Svo tveimur mánuðið setna voru ég og Bjarni Viðars á, hérna, Monday Night Football, Under the Lights á, hérna, United Arsenal. Það er alltaf ævitíð. Það er alveg frábær ferð og, veist, bara ógeðslega skemmtilegt kvöld. Og bara, þú veist, að því að Old Trafford er svo, veist, hann alltaf lélegur völlur í, sko, ef að segja að hann er bara svo gamall, Já. Sem að gera hann svo geðvikan fyrir, þú veist, blaðamina, því að, veist, í hálfleik og eftirleik, þá löbbuðu við bara sætlænið, bara eftir leikmönnum inn í tvað, það er engin önnur leið til að nei, fara. Nei. Eftir, þannig maður er bara að, þú veist, áhorfendur eru bara að, þú veist, eitthvað að klappa fyrir og svo voru ég, það er ekki maður, hérna, þá var hann þar af því að hann er á samning hjá, hérna, manni hvort sér, Tælandi eða Indonesíu, sem er sjónvarpinu þar. Já. Og þá var hann sérst á vellinu fyrir þau. Og við löp, þú veist, það eru tveir mánuðir, mér veist ekki mikið, síðan við sátum móti hverum örum í 30 mínútur. Já. Veist, þetta hérna, no. Í 30 mínútur sátum við svona langt frá hverjum örum. Svo mætustu bara, hann lappar hérna frá mér
Og ég bara Nei, Ghosty Og bara Það var ekki Nick Nei. Það var ekki, þú veist Það var ekki svona Ég veit, þú veist, ég hef séð andlitið á þér Það var ekkert, ég bara Já, þetta var Þetta var særði Þetta var særði, sko Það var síðast í neglin Leifur, ertu ekki örgulega spurningum hvað sem segja? Jú, jú, ég En síðan hefur hann alltaf, þú veist, komið þrisar og hann hefur með, jú, er að sjálfsögðu fyrsti maðurinn United Leeds og heyrðu við honum hérna, fyrir leik og eftir leik á sem er á laugardeginum en hann búin að koma þrisar til okkar og alveg hérna því að þeir koma alltaf, er alltaf að koma online skilur, þú veist, við fáum það í mynd í auglýsingahliðinu Klotur Og þá nýti ég alltaf, hérna, tækifæri og hérna, reyna svona, breyði eitthvað á leik já, já. Að reyna að segja eitthvað gott grín og svona aðeins að koma mönnum um útið og hann búinn að vera, þú veist, mjög léttur sko þannig að hann alveg flottur sko Já Hann var hérna versant hérna Ég hefði oft búið að takast þegar ég svona verið að breiðarleik Já Svona aðeins að svona létta andrúmsloftið fyrir menn sko Nefna, það er oft sem eru svolítið styrðið sko Já, algjörlega sko Eða bara, já Að hérna, það var stæðilega verst þegar ég náttúrulega Sko, Dímitar Berbóð fór búin að koma þrisvar Þetta er tvisvar, ég tók hann í fyrsta skiptið og þegar hann kom, þú veist, svona kom þarna í auglýsingahliðinu og ég bara, hi, Demon Dar, do you hear us? Ég bara, yes, I got nice to be here, ég bara, we're two minutes out from commercial, ég bara, segja hann það og hann eitthvað, svo ákvæð bara, nei, ég spurði hann, hérna, hvernig gengum við bókina? Og þá var hann nýbúin að gefa út ævisögur Já Og ég segi hvað, hvernig gengum við bókina? Og hann bara, já, hérna, bara vel, hérna, hérna, viltu fá, hérna, á ég senda þér áritað inntak Já Og í staðið fyrir að segja bara já, þá líg ég að honum og segi bara Nei, ég búin að lesa hana, hún alveg frábær Til að svona upphefi hann sko Og hann eitthvað, já, ok, ok Já, já, já Og bara eitthvað svona, hvernig fannst þér? Nei, ég er búin að kaupa hana Ég var eftir að lesa hana Nei, ha? Já. Nei, það var sann, þegar segir, já, ok, ok Og hérna, hann ég hef ekki þórað að tala við hann síðan ef hann skyldi spurði hvernig fannst í bókin Þetta hraða lesa hann í stúdíó að það sko, Berbótof hérna, er auðvitað uppáðast leikmaður hérna kona minna sko Já. Og þegar að hérna, sko, fyrstir ég tók vitalegan þá kom ég heim eftir badminton á leiðinni sérst, og var að fara í sturtu og eitthvað og þá var hún komin í Berbótof treyjuna miklu peppari fyrir því að ég var að tala við hann heldur að bara ára leikinn sko já, já, já. Þannig að þegar ég sagði henni að ég hef hafnað inntæki til þess eins að ljúga manninum það var ekki, ég veit ekki sjá hverju gerði sko. Það er líka, það var ekki svo að hefði bara sendt um SMS eftir viðtalið bara sælir hérna, ég var bara upp að því þú veit ekki með símanum honum Nei Hann er satt eitthvað að reyna að vera formaða knjarspundis á Búlgari og núna hann er ekkert mála peri í honum En Tom, nú viljum við fá hvítan Þú ert, ég hef heyrt það að þú ert sterkari með hvítum eða ekki Jú, ég held að svona, þessum leik þetta væri lokið Nei, við tökum með það eina okay. yfirbót eða sko, ok Ég skal vinna hann að þeirra Svo óþæðið fyrir mig sem sjónvarsmann sko Já Að hérna að ég er alltaf með monitor sko Já Alltaf þegar ég er að horfa ykkur að þá sé ég ykkur og talborið Já Og ég var alveg 100% af því að ég myndi sjá okkur líka sko Já Þannig að ég veit ekkert hvernig ég á að vera Þú veist, ég ætla að Nei, þú ert flottur, ég get lofaði því sko Þú ert bestu þá Ég átti nefnilega hérna tíma í klippingu dag Já Þegar ég kem nú varlega ekki svona nema í COVID löbbaðar í on camera sko Já Herra, Það er ekki það sem hári Þá fekk hérna minn maður, kóngurinn, Overcuts Svenni Já, já Og voru hann þetta annað fyrir skimu kallinn sko Þannig að ég fer bara í morgun þekki að vita að ég kemist ekki kött sko Nei, þú lítur ekkert eðla vel út sko Það er nú bara staðan sko Þú mættir ekki líta mikið betur út Nei, því miður, þá bara myndum við lítið út, það er nú bara staðan Eins og reynda venjulega því miður, við þurfum að velja gesti betur sko Já Það er nú bara svoleiðis Úff, það er En Ertu að pakka honum saman núna? Nei, þetta er ennþá bara í slökun sko, en ég mun pakka honum sko Eða þú mynd pakka honum? Ég mynd pakka honum, nema að sé að horfa Málega líka, sko, ég vinn upp útlitið á lyktinni, sko Ég reyna að lykta vel, en það bara skila sig ekki nógu vel í útsendinguna, sko Nei, við þurfum eitthvað þeirna, er þess að segja þérna Leifu, verðum alltaf ekki að vera Edgard, heyrðu Þú vannst, Tom Ég þarf eiginlega að koma oftar, fyrst ég erum svona gæmur, sko Já Þetta var pökkun En Tom, ein spurning sem ég með til að gefnu að hópandir haldist eins og þeir eru top 4 top, bara stað, ok, bara dæfin dæfin skemmtilegt eru þið ekki bara
veist, ef við tölum kannski fyrst um styrkingarnar, þá varstu með Sancho, með Rashford, svo ertu ekki með neitt, eða veist, Liverpool kaupa Konate. Konate. Stalur, það er stert, sko. Chelsea, möguleik, ok, það er ekki komið, þannig að þú veist. Þetta er náttúrulega skrítið núna, sko. Og hérna, United náttúrulega pund fyrir pund, ef við tölum um varan sem Klappan klárar. Já, veist, það er bara, já. Tölum við þannig, það er bara komið. Ég meina, þú veit með, sko, ég veit að hann er 4-time Champions League vinnir, hann er 3-time, sko, starter í úrslitaleik Champions League og starter á HM. Úrslitaleik HM, ég er afval varann, meina þetta er ekkert eðlilega góður leikmaður. Og það er ekki sem sé 37 ára, sko. Er það ekki stuldur? Ég næ ekki alveg hvernig það virkar. Hvernig United er búið að þurfa að borga svakalega pening fyrir alla og ömmu þeirra í svo langa tíma. Og svo auðvitað tengist eitthvað þú samningamálum og auðvitað er eitthvað smá, ég segi nú ekki einhver hreinsun hjá Real Madrid, en þeir eru alltaf bara ekkert... Bara að losa miðverða bara sitt, bara svona... En svo er ekkert vel stoltið. Liverpool og Chelsea bæðið höftunum eftir miðverði, það er ekki svo að... Hvað var þetta, 45 miljonar punda eitthvað? Já, það er svo leis, já. Og þú veist, ef hann endist 5 ár, 4 ár, skilur, sem eitthvað, hvað sem gerir. Sett ég eitthvað silfa 38? Hver er munurinn á Varan og Van Dijk? Van Dijk at his prime. Gríðalegur. Já, ok, ekki gríðalegur, en þú veist, Van Dijk er mikil betri. Já, Van Dijk samt líka fokkir hraður. Þú veist, það er bara... Ætla... Ég veist, ég fór bara að pæla svona, af því allt í einu bara datt mér huga að byrja á saman einhvern veginn. Skorpið þið velja? Já, Van Dijk, í Van Dijk. Já, það. Já, þú veist, ég er náttúrulega bara að sjá miklu meira á hann. Já, já. Maður er búin að heyra um Varan bara sem að hann var úlíng sko, ég fæ, þegar ég horf hann er sko, hann er búin að vinna Champions League þrisvar reyndir einu sem starti hvað var hann, 24? Já tveimur árum og und, eða sérst fyrr heldur en Paul Maldini já 26 ára þannig að vann þrjá Champions League til þetta þannig að algjör vitleysa sko já, þegar ég horf á Van Dijk samt þá hugsa ég bara, ok, hann er eiginlega hinn fullkomni varnamagni, með það er að vera aðeins og kæ Mér finnst kannski smá einbyttingum að það gerist bara örglega við alla Maður tekur betur eftir að það hann er svo ótrúlega traustur í sínum aðgerðum sko Já Ég hef bara, ég sé svona miður sem bara Þetta er Terry og Vitits og bara þú veist eitthvað svona Fannst Terry samt, þú veist mér Vist eitthvað við fann dæk sem að Terry var ekki með sko Ég sammála því, minnst það betur bara báður held ég sko Terry besti hafsend alltaf tíma þeir Hann ekki mátt alltaf verja með hönd Já, það er alltaf rosalega gósi Nú komum við aftur að hættu En já, ok, þú veist Ok, við tökum það En annars, ok, samtjórindar En svo er alltaf Jónund enda bara með Solskjaer sem þjálfarinn sko. Það er alveg málið, sko Sá á eftir að sanna sig, sko Má ekki taka ávar um hvað liðið var að gera í deildinni Að auðvitað búið að horfa rosalega í það En þremur að fjórum undanústaleikjum og svo náttúrulega Úsluleik Hann tapaði þessum úsluleik sko. Það er alveg klart mál sko. Er það bara að tala út af Bara skiptingunum og Svo var neitt að reyna að vinna Þú veist, þú bara tapar þá sem leik bara, Þú reynir að vinna sko. Manchester United via Real Því hann alltaf sjálfur að tala Þú veist, gildin og stoltið og hungrið Og fyrir hvað Manchester United stendur fyrir Þá fer ekki úsluleik Evrópudeildarinnar Nei á móti þessu liði og er bara einhvern veginn svona eins og lítið mús sko. Eða þú veist að þú getur ekki talað eins og United eigi að vera Já. United en verið séðan bara eitthvað United Nei. Þegar að Holmur er komið þannig að mér varst handtap á þeimleik en... Teki ég var nokkuð þegar mikið að hjálpa þeim Nei, þú erum við góð Það er miklu betra að bara fara alltaf í sama þannig bara alltaf Þú veist að hann veist að það fara eina Já. En hérna, eða samt ekki sko, en hann er fínn í stiga sem það verður ekki tekið á hann Nei, hérna, Solskjaer Nei, að satna stigum, hann að Já Svo ég er brjálaðislega hrifin af Leicester Mér finnst allt geðvitt við þann klúb Mér langar að skjóta aðeins inn í með Manchester Þegar við vorum talandi að gea Bara aðeins, hérna, að þegar núna er Manchester United svolítið á krossgötu með Paul Pogba Það vil ekki gefa hann með samning eins og þetta gea Þú veist, hvað finnst ykkur í þessari stuð Þegar þú ert með stjörnu leikmann Sem að er klálega stjörnu leikmann En er svona, kannski, Twilight árum einhverjum, eða hvað. Já, og náttúrulega svo mikið upp og niður Setur svo mikið fordæmi fyrir bara launa skona til langstíma eða þú ætlar að gefa einhverjum svona langtíma stóran samning Já, þeir náttúrulega þetta brendur svona alltaf inni með að gefa DG á hápunkti hnygnunum og sinnar Já. Þannig æventilega samning sko. Þannig að þetta, þú veist, ég veit ekki ég sá okkur greinur daginn hvort það var Athletic eða eitthvað, bara í gær að þeir þyrt að selja veist, að selja poppa núna veri leikitina því ég myndi vinna deildina innan einhverju 30 ára, ég bara las fyrirsögnina og mér fór bara svima sko. Já. Að hérna
að þeir geta fengið ekki eitthvað pening kannski fyrir núna. Svo bara er hann samningslaus og fer og veist, hvernig spilar Pogba ekki að fara að fá samning og maður veit það ekki sko, því að þegar hann er upp á sitt besta er þetta bara eitt skemmtilegasti leikmaður að horfa. Ég ætla einmitt að taka þá þann ból í hæðina sko, er að þú veist, ég er Chelsea maður, en af öllum leikmennum sem ég sé spila, mér er skemmtilegast að horfa Pogba þegar hann er at his prime. Þetta er bara, þetta er sturlaður leikmaður. Hann er bara að fer með miðjum henni hinu leiðan, stundur bara eins og séu krakkar. Þegar setur bara raskat út og hendina fyrir og veist, svipla sér framhjökunum þremur og svo sending eitthvað um að, veist, bara en hvernig horfir þú að gluggan þá? Segjum við þá, ok, þá var Ran Sancho Pogba út, veist, ég sagði þetta í gæði sko, að fara, sko. Nei, okay, en segjum við hann fyrir okay. Veist, er þetta eitthvað bara í null eða mínus? Þú veist sko, ég ekki mínus alltaf, Jadon Sancho er miklu betri heldur að fólk fatti sko. Já, ég held að það getur rétt. Hann er alveg ævintýralega góður sko. Tölfur hann hans. Ertu að fylgjast eitthvað með þýska boltanum með það? Ég er alltaf mikið dorknumaður sko. Já, ok. Það er svona liðið sem ég held eiginlega þreyja mest með á eftir sko, Víkingi og Íslandi sko. Bjarki, tómir í djúpum umræðum, tökum við eftir. Mjög áhugaverður klúbbur sko, dorknum. Mjög, og hérna, hérna fór í fyrsta sinn 2019 í apríl á minn fyrsta leik með góðum félögum á Dortmund Selke, hérna, nefnum líka við sjáum bara tölfræðinni á manninum, þetta er bara bull á að lélegt tímabili fyrra, þá kemur hann að 20 mörgum 8-12 segir. Ég verð að setja saman spurningamerki við þessa tölfræði þýsku deildina, þegar hvað skoraði Kai Havertz mörg mörg í þýsku deildina og Werner og hvað er að gera? Skoraði mark, skilur en bara hvaðan komið sem mörg? Havertz er búinn að vera svo ólíklegur til að skora mark á leikinn. Hann byrjaði djúpur, svo er búinn að vera strækjarnum, Werner líka búinn að fá hellingstæki að vera strækjarnum. Já, en vissi Frank Lampard eitthvað hvað hann ætlaði að gera við þessa menn? Hafði hann eitthvað stútir eða eitthvað viti? Mér Timo Werner spilaði í sko transition fótboltaliði sko. Þú er að fá valið að tala lítið Lampard í AHA stúdíónu sko. Nei, þú veist þetta er alveg góð punktur já, að Werner og að Rekan sko. Ég ger ekkert þess sko. En þú veist já, ok, Werner var ólíklegri en Eiður til að taka við Svansi. Never forget já, sko. Já, never forget maður. Hérna ár kalda kveður. Það heldur betur maður. Já. Nei, ég held að topp sko mér langar að troða Leicester þarna einhver staðar inn, en ég bara ég sé það ekki sko. Ég bara samt sko Liverpool náttúrulega er ekkert búið að styrk þú veist Konati frábært Gini úti já þú veist það er ekki að það komin með maður það er eitthvað þú veist vandamál með Jordan Henderson það vantar aðeins meira bakkur frammi þó að verði þetta bjúttari fyrir þá að hafa Diego Jota vorandi nýju mánuði skilur við allt tímabilið náttúrulega þeir bara tímabilið flaug frá þeim bara þegar hann var meiddur náttúrulega fáir búin að horfa meira á ensku deildina en þú. Sást engin fyrir ekki engin já. Nei, en sást hann skamma sig fyrir hvernig horfum ekki sko bara svo þessi allir sko en þá ætlum ég líka bara að spyrja þér hreint út sást þú með einhverju móti fyrir hvað var að fara að gerast með Diego Jota í liðbúrlega þegar hann kom? Já. Nei, ekki bara þetta var, ég bara veit ekki hvað ég get sagt nei. Ég horfði, það var þruma úr ég horfði rosalega mikið á Wolves svona fyrstu tímabili þeirra þarna af því að þeir voru skemmtilegir, þeir voru ekki skemmtilegir fyrir þeir voru skemmtilegir hin árin og ég elska lið það sem er progression þá getur bara séð að það er eitthvað að gerast það er, svona, er ég svo mikill lestir með það í dag og hérna dyrka sá, eða svona kannski ekki sáhondon akkurat núna en sáhondon on the rise og öll lið það sem bara horfa á eitthvað nýtt og sérðu að það er eitthvað gott að gerast ég veit bara Patson Daka að vera góður að því að Leicester kyrta ég bara veit, ég bara segir þess allt það er geða eitthvað tölfræði í Austurríki hérna, en er að skora, ég veit að það transdeitar ekki raskat í Premier League, en að því að hann í Leicester þá veit ég bara, þetta mun einhvern veginn ekki kannski að þessu tímbili, heldur næsta sami Úlfana, þú veist, þú var alltaf að fá góða rosalega góða leikmenn sem átti ekkert heima í Úlfana með fullu virðingu á þeim tímpúti, en auðvitað núna Diego Jota frábær leikmaður segjum mjög góður leikmaður þar og þegar hann svona koma segjum mjög góður, já mjög góður, svo koma hann á okkur 40 milnir og hann bara, þetta er sniðt þú veist, 40 milnir, þetta hljóma mikið, hann er ekki gamall þú veist, hann getur verið þarna sem backup í einhver ár þú veist, vænt alveg endan og fersala eða manni til Real eða Bayern eða eitthvað þannig þá bara á eftir svona slotta þannig eða svo hann var besti leikmaður þar já, það er algjörður auklúfur náttúrulega, ég er gríðalegur kloppmaður gríðalegur og hérna, þannig að þú veist, alltaf þegar einhver gott gerist undir Jürgen Klopp það kemur eiginlega bara ekkert á óvart sko. Einmitt, já. Ertu búin að vera lengi, sagður Dortmund maður, eða var að koma með Klopp? Nei, ég hrefst mjög mikið að
97, já. Það hérna, leggja er United. Leifur ekki fettur, sko. Já, það leggja er hérna vinnaðar United í undanúrslum hérna meistaradeildarinnar. Mm-hmm. Í tveimur leikjum. Og hérna bara þú veist og svona ég var svona fyrst svona ég var svona virkilega kynnast þeim sko þannig. En aðalega það að ég mikill Mílamaður. Mm-hmm. Og in the 90s ekki lengur sko. Allt svona allt hatur mitt á okkur fótboltaði með liðum eins og Real Madrid og Juventus og eitthvað svona. Það dó bara aldamótin sko. Mm-hmm. Það var bara þegar ég var krakki sko. Já. En ég fucking hataði Juventus sko. Já. Þetta já. Var bara vondukallalið. Gamla ljóta. Bara ég gat ekki sé bara Ciro Ferrara inn á velli. Ég var bara reið já. Sko. Já. Þannig að þegar að The Underdogs í Dortmund pökkuðum saman í úrslitaleik meistaradeildar 97. Ég er bara sjálft að vera, ég er bara man ekki eftir að ég er miklu gleði kvöldi sko. Og ég er bara haldið með þeim síðan. Og svo datt ég þetta aðeins út. Svo byrjaði Eurosport að sína hérna þýska bolta, alveg greimt sko. Og ég er alveg datt inn í hann bara leið og Klopp var bara tók að það tvö tímabil í röð sko. Mm-hmm. Það var svona endur vakti ég svolítið svona ást mína og hef fylgt eftir og nú bara verður að vita hvað er að gerast á Dortmund þegar þeir eru bara með alla næstu málaþamennlega sko. Sko það er annað, að þú talaðir það, þú bara leikmenn koma í Wolves og leikmenn koma í Leicester og þú bara veist að vera góðir. Mm-hmm. Það eru nokkur lið sem eru bara svona hraðlar. Já. Bara frábær, þó, leikmanna hraðlar. Við erum að tala Rasenball Sport Leipzig, Dortmund, Leicester, Úlfarnir, hvað, af hverju heldur við, þú veist, hvað? Bara supreme scouting system. Já. Ekkert annað. Og hvað erum að tala? Og bara frábært svona nurturing eða svona já, svona nurturing umhverfi fyrir leik, þú bara búin að ákveða, þú veist, Dortmund alltaf, þú getur alveg nei, ok, þú veist, það er ekki eiginlega hægt að segja og getur verið fíteklöpp og unnið búndislíkuna því að bæinn er búin að vinna þetta núna 8 ári röðu, sko. Og þeir unnuð það samt sem í raun og eru, þeir urðu fíteklöpp kannski aftur undir Klopp. Mm-hmm. Að það bara fór allt heila stóðið og auðvitað náttúrulega til hérna, svarthöða, sko, til bæinn. Hérna, þetta er náttúrulega bara supreme scouting system, bara þú veist kannski að þú þarft að gera eitthvað annað, að þá leggur metnaðin í að finna næsta leikmann, skilur við. Mm-hmm. Og náttúrulega passar upp á að verði góður, ég meina, og sömur eru bara frekar augljósir, ég meina, Jadon Sancho var algjört vundikinn til hann fer. Jude Bellingham er búin að vera umtalaðasti krakki á Englandi, veist, það er ekki eins og þú séu bara týnt einhvern gæja bara, veist, bara úr Snælandsvídeó, sko. Nei. Og Donny Malen, veist, hann er 22 ára, hann er með 100 leikið eitthvað fyrir PSV, þetta er. En þeir eru samt að fá hann okkur 40 mm-hmm. og ef allt gengur upp, þá verður hann keftur kannski Arsenal köpum bara aftur, skiljum, hann var ekki þar, minnum það, að, þú veist, á 90. Þannig að hérna, en þetta er alveg gefið ef að ég væri 21 á skammal eitthvaðingur í dag. Svona, og ég er góður, veist, ég er góður on the world sem er mjög góður. Mm-hmm. Dortmund comes a calling, ég er bara, ég far bara mættur sko. Þú þarf seljir. Já, já, einmitt, þú þarft sko, þú þarft að hafa orðsporað á þér að þú sért tilbúin að selja. Mm-hmm. Þú þarft að vera með góðan þjálfara sem lætur í skína í leikkerfinu. Mm-hmm. Þú þarft að vera með góðan scout og þú þarft að vera með aðstöðu. En þú þarft eiginlega að hafa alla þessa hluti sko. Já, og spila góðan fólta, því það er enginn að fara að kaupa leikmenn sko, sem eru bara einhverju í einhverju glötu einhverju systemi sko. Nei, já, þú veist, verður með leikmenn sem þú veist að þú getur notað sko. Mm-hmm. Og það er svolítið leiðilegt við það að toppliðin eiginlega bara getur ekki gert þetta. Þess vegna var svo gaman eins og hjá Chelsea bara þegar þeir voru tilneyddir. Það ætti náttúrulega bara rótera einu svona á árið og bara eitt lið topplið sem var að við félagsskiptabann sko. En það var mjög gaman að sjá það sko. Já. Já, þeir þurftu að nota krakkana. Já. Já, algjörlega. Ég meina og græddu svo mikið á því. Ekkert smá. Ég meina þeir græddu hægri bakvör til framtíðar. Þeir græddu besta miðjumann í heimi. Frábæran og líka skipti málaver með Englendingi liðinu. Já, klart. Og er hann alveg uppalinn? Mont, hann kom frá Lampart. Mont var 6 ára í akademíu. Já, ég segi það, hann er alveg bara alveg upp. Blú, okay. Það var kannski leikskóla einhvers annars staðar. Rhys James líka, báðu bara. Já. Ég meina ekki einu sinni lamp svo þannig skilju, hafa hann bara keypt þennan bara fullorinn. Þannig að hérna, þú veist, margir sem að kannski hérna, halda það en já, ég meina þú veist, Rhys James, Mason Mount, Callum Hudson-Odoi, Tammy, já, þú veist, ég tala svona að þú veist, okay. Það er eiginlega bara til. Já, en pælið því, þú veist, þið eru samt notuðu svona 5-6 nokkur reglulega. Mm-hmm. Svo gleymist alltaf Declan Rice að varða með þeim. Og ég sagði þeim, held ég einhvern tímann, sko, eða spurði, Skástrík sagði, veitum hann í vellunum, bara ef þeir fá tvo út úr þessu, hérna, út úr þessu, hvað þessi eru að gera, skil, út úr, vera tilnettir. Ef tveir endast, og það var alltaf gefið að þeir eru í stegum svo með svo mátt. Já.
það er bara, þetta er svo að kaupa tvo leikmenn fyrir bara, þetta er svo að fá tvo leikmenn bara frítt sem ætti samt að kosta 40 og 80 miljonir sko. Þannig að, en auð, ég veit þið voru tilnettir en, þú veist, urðu stjörnur Já, og sama líka Vá, við getum talað þetta endurst því ég, núna þetta mér í Barcelona sem er bara einhvern veginn, finnst maður bara á einhverju úrslita stundu hvort þessi bara enda sprettinu með bara stefni gjaldþrót, ná ekki að skrá leikmennina sína Messi bara ekki komin á hérna, leikmennalista farið fyrir á, allir sem hafa áhugað þessu farið á YouTube og skrifið hérna, Barcelona, Tifo, La Masia frábært þokkalega útskýringin á hvernig þeir bara tóku öll spilin bara tóku bara PK52 á þetta bara og Tifo eru mjög flottir en aðri sem eru mjög flottir það eru Hreyfill já, wow Ég er mikill hreyfils maður hef alltaf verið ég tók í vikuna, ég tók laugardaginn heldur hressilega Já, hérna, hvað það ekki gert? Nei, ég var ekki aukað á ástandi, hann að ég það voru tvær leiðir fram og tilbaka Þannig 5-8-8, 5-5-2 Já, við vorum það saman endar, í góðum glæðskap Já, það er rétt, ég tók hreyfil þá Já, já, akkurat og síðan á sunnudeginu fylgdi að sjálfsögðu aha, máltíðin eftir En það ekki það? Jó, ég er svo mikill búlum maður og... Aha, er líka mestu þingum máltíðin sko En líka bara alla máltíðin sko 100% vist fæð ferra máltíð Þú ert ekki að fara út úr húsi sko og lætur sendilinn sko droppa þess að þú þurfur að horfa á hún sko Rétt En... Þú vilt ekki horfa í augun Nei, þú vilt ekki horfa í augun á sunnudagsmorgninu sko En... Sko, ég læt hann alltaf bíða aðeins Þannig að þangilega missið þólum vera og svo svona læðist inn og tek fólkan sko Ég hérna áttu nafnum skil segir ég að stutta að hérna félag, sérst vinur, já þú gæsið það ekki ég sem er svona eitt besti vinur, eitt besta vinur við sem var hérna hún átti mjög Hvað er hann segir Hann átti mjög erfið hann dag um dag, þetta er að finna sér, ég fekk screenshot að þessu Já Þetta er að finna sér, ég veit í hvort það verði toppað á árnu 2021 Það var lá hann í rúmi, pantaði sér aha hérna, til sendils ég er lamaður getur komið matinn inn í svefnherbergi það er nú einhver þing á einhverju leveli sem ég eru bara aldrei kynst á ég ætlum ekki að mæla með þess ég myndi deyja þér það aha býr bara persónulega sko. En ég verð nú núna bara að setja hérna smá standart hérna á þetta sko. Aha þetta setjið þið punktin yfir í sko. Það er sýnir hvernig þetta eftir til já, eftir þá þá verður þetta þykir þetta er svo gæð En ok, ein hraðaspurning, Tom Já. Harry Kane til City, maður blása þetta móta Já, búið Já, ok, Gleimur. Þetta er bara búið Já, það er svoleiðis Síminn bara kansli nei, já, nei, þetta verður spennandi Þetta verður æsi spennandi Fylgist með öllum leikjum 4 og 5 Nei, mér að, þú veist, eða þið fá mann sem að sparka bara boltanum alltaf inn veist, En myndir, bara... var ekki Aguero og Atis Prime bara nákvæmna þannig það? Jú, unnu er ekki bara alltaf það Einmitt Fuck Það er rétt En það sem Það er bara svo feil Nei ok, samt Harry Kane er samt Ok, ég elska Aguero En Harry Kane er samt eitthvað ennþá Aguero fljótari En sko, bara gæðin í Kane Við erum svo langar sendingar og annað Miklu betur en Aguero þar Það sem verður áhugaverstu Harry Kane er náttúrulega Hvernig spila hann sitt í? Já, þú veist bara Ef Harry Kane er bara Ekki kvistla Það er hlusta Já Ef Harry Kane er ekki að stela úr Það er að hugsa þessar Þannig að Aku eru bara, bara nýja Hann bara stendur í teg og svo sparkar hann í markið Já Skilu, hann þurfti ekki að gera þetta annað En Harry Kane, hann gerir svo allt annað En þú veist, ég held að þú veist En hann er örugglega pund fyrir pund Bara besti, bara afgreiðslumaður í heimi Já Þannig að ef hann fær bara Færi, með þeir fá 15 færi leik Ég ætla að segja að leða grátandi núna eftir að horfa á hann að pólast leikandi og ef að það er að sko klúra eitthvað svona áttatöð að fara um mér getur að það er að skauta hann í stöngir og slána á það sama tíma eða eitthvað Hver? Lewandowski Já, já, já Já, þú veist þannig að Lewandowski er líklega með tárnu í örum eftir að segja þeir sko en já, ok, þeir tveir bæja mæl En ok, þannig að þetta er basically að þeir fá einhvern 30 marka mann þeir, það gleymist þeir voru þá, er, þá, þá verður þú veist þá eru allir þessi blöndirar á móti Watford og Vafbia þá er þetta bara búið frábær punktur sko. Og svo eru svo lítið baka þetta líka sko. Já, þeir, þessi líka alltaf er ekki með boltan sko. Nei, þannig að það er því rosalegt ef að þeir fá hær í kyn sko. Það er eiginlega bara svona fyrir deildina og líka bara fyrir Tottenham skilu, til að halda þeim relevant Já. Þarf bara Harry að vera áfram sko. Ég, sko, en hann er bara, hann er í stærstu spurningu lífsins Hvernig hérna, já, getum við aðeins sko, já, svona var náttúrulega 7-5 ára eitthvað nýtt en með þessa framlínu, og þá teki ég bara Lucas Moura með Gareth Bale með bara ráða Gareth Bale farin
Ég gæt beinlega farin, já, Lucas Moura þá. Það fór bara heim, sagði hann. Hvað, akkur er þetta liði svona dapurt? Þeir voru ekki dapurir, sko. Þeir byrjuð tímabilið velundi Mourinho og síðan bara tölvuðu allir um að þessi spilaborg var aldrei að fara að halda þessi leikstíl, sko. Þú sérstaklega, þú ert fremstur á þeim vegna manni. Þetta var búið, eða þetta var ekki að myndi ekki ganga eftir. Nei, það var bara þetta virkar eitt í dag. Það var ekkert á bak við þetta maður. Tom, ég veit punkt, sko, sem að ég hef lengi vilja taka á pöntið á Ísland, sko. Og mér veist kannski þið hvað skástur í þessu á punktunni eitt. Þetta er bara að gefa ykkur sjátt fyrir það. Já, Thomas, nei. Já, þið tveir. Að þetta er, ég veit að þessi business, fótboltabusiness, er result-driven. En Óskar Hrafn var besti þjálfari í heimi fyrir viku síðan. Svo tapaði fyrir Keflavík og þetta er lélegast. Þetta var rosalegasta transition sem ég veit. Já, ég veit það. Óskar Hrafn. Var það. Ok, Óskar Hrafn, við getum tekið Guardiola, bara Mourinho og hvern sem er. Já, eins og basically bara, þetta var bara hann var besti þjálfari heimi fyrir viku síðan. Svo tapaði fyrir Keflavík og í umfjöllun lélegasti þjálfari heimi. Það sem er sama með Mourinho, þegar Tottenham voru bestir, þá var Mourinho bara, hann kann leikinn, hann þekkir þetta allt, hann er svo segur, helvítis refurinn eitthvað, hann bara, hann er geggjaður eitthvað, svo við leiðum að tapa, já, Mourinho var alltaf búinn, það vissi þetta allir, veist, ertu ekki smá samanlega hvert ég að fara, veist, þetta er rosalega svona. En það sem að, þú veist, eins og við vorum alltaf, eins og Bjarni svona tók bara, Bjarni Þór bara tók, skilur, var bara með Mourinho, af því að Bjarni Þór elskar úrslit. Já. Hann er alltaf bara, hann var bara sexa, hann Bjarni skilur, já, bara og hann er bara að viða svona ættinni og það er bara að vinna menn. Já. Bara þessi ætt og þessi bara, þeir eru allir búin að vera winning bara frá því að voru bara pólast. Og hann elsku og við höfum oft tekist á eins og þegar Víkingur gat ekkert í fyrra að hans mati og flestara mati. Mm-hmm. Þú veist, þá hafði ég kom mest gaman að, að því ég elskaði fótboltan en þú veist, ég veit ekki hvort það heyrði að þeir unum bara þrjá leiki fyrra. Pælið í þíma. Já, ég fyrir það. Alla við það, að hérna, sko, eins og með Óskar Hrafn, eins og í þessu dæmi, sko, sáu þetta transition hjá mér? Það sem er Mourinho, þú skilur, þú veist, bara að sá að hann gat náði úrslit en það var ekkert á bakvið þetta. Nei. Þú veist, þú getur ekki spila svona í 38 leiki, ekki með stærri mannskap. En gerði hann samt ekki með, ok, nú er ég aftur konið, en þú veist, hann gerði það samt með Chelsea, þú veist, þegar hann kom aftur. Aðeins betra lið. Jú, þú veist, með... Og aðeins betra lið. Það er ekki búin að ná samt sérstökum árangri. Þú varst samt miklu meiri gæja þannig að í þessu Chelsea sérnalið heldur en sko þessu Tottenhamlið held ég sko. Nú, líka á þeim tíma bara fótboltinn hefur líka bara þróast og breyst og bara þjálfarinn og mótorum eru bara miklu betri. Þú veist, þeir eru hættir að láta hann taka svo sambandi. Menn þú sáum við byrjum tíma, skyndi svo hann hjá Tottenham. Já, svona og kem bara alltaf. Svo vorum við bara, heyrðu, ef ekki bara stoppa þetta. Já, droppum bara hérna niður. Og hvað þá? Ekki neitt. Ekki reitt, ekki að fletta. Þessu sama bara, þú veist, þessu Chelsea á sín tíma og hann bara með Porto og allir það reynda mjög fyndi. Ég var að hlusta aftur á hérna Zonal Marking the Making of European Football bókina, besta bók sem ég hefur skrifið. Og, hérna, og þar myndi verið að fara yfir Portugal og aðalega Mourinho í hérna, Portugals hérna, sérst, kaplanum, sko. Og hann hét því þegar hann tók við hérna, Porto, já, Porto, að spila, þú veist, í ákveðan fótbolta, sko. Já. Það var bara það sem hann lofaði, svona alltaf gerði hefur hann aldrei gert það skiljum, hann er alltaf bara reynt að myrða knattspyrnuna, svona raun og veru. En þið er alltaf hljótið að upplifa þessum Chelsea menni, ég upplifi það aldrei, ég held að það bara líka vera því að fótboltinn var bara öðruvísi á þessum tíma. Mm. Ég upplifi aldrei einhver leiðindi með Chelsea, mér varst Chelsea frábæri sko, en svo fattum svo alltaf sagt kannski þetta svona 25 umfyrir bara hvað, hörru, Chelsea er búin að skora hérna 80% marka sem í seinni hálfleik. Já. Og alltaf bara hann átti að vera, þú veist, í fyrri hálfleiknum átti að vera bara svona bara 0-0, svo var alltaf að skrifa í bók, svo bara herri ég kom með þetta strákar, þið bara gerir þetta og þetta. Já. Og svo alltaf, veistu, var bara Lampard, Drogba, Eiður, Damien Duff, Joe Cole, Arjen Robben, skilur það skipti ekki máli, það bara voru, hann voru allir í þessu liði, sko. Já, já. Þannig að hann hefur bara orðið eftir á í þróun og það, þú veist, er ekki þetta, þú veist, að maður veist, að skríti að vera lasta eitt besta þjálfara sem við höfum séð á okkar lífsteig. En svona er bara lífið. Já. Með það er ástæða fyrir því að hann allt í núna kom með, hérna, jumbotron og dróna á Rómasvæði. Það er eitthvað leik þáttu bara að meira hver fattar á því, ekki Nagelsmann eða, þú veist, nýjaskólinn, þú veist, nú er hann fattaði held ég bara, ég held, ekkert fyrir mér því, ég held að hann hafði bara séð á síðast tímli, ok, ég held að sömu getur bara haft rétt fyrir sér, ég er bara álega aðeins eftir á þetta, sko. Já. En bara kreddi túum, ég meina, þú veist, ég held alveg með hann, þetta er flott og gæði, og að sjálfsög vil ég alltaf á hann í Premier League, bara alltaf, hann ábara verið í Premier League.
elskar já, hann er bara, hann er hellað megir ég vil ekki alltaf að vera Premier League, sko. Það er svona, maður veit aldrei hvað maður fær frá Móra, sko, hvort hann er í glaður að Þetta er bara allt, einn stór leikþáttur hjá honum, skilur við, allt sem maður gerir, sko. Hann fer í fílu, sko. Birgir, ertu til að allow access, ég var requestið búið nýtt, ef þú skýst. Yes. En ég þarna, þá er komið, þú er búin að stilla upp Domus Nova top 4 í Englandi. Ég gerði það aldrei. Þú gerði það aldrei, nei, fáum það bara fyrst. Já, ég ætla að segja bara sama. Sitt í Liverpool, Chelsea United. Já, ok. Ekki endilega þessi rauðan, þú veist, bara þetta eru toffjörir. Ok. Það er ekki nóga. Jú, það er bara flott. Já. En svo vil ég fá aðeins dítelur að núna, okay. Í bóðið Dómastofa. Já. Var frítt vermað einu sinni mánuði þar. Vissur það, Thomas? Ég hef hirt að þessu. Já, algjör visla, sko. Ég er náttúrulega besti vinur leiknis og náttúrulega Óskar Klásen er náttúrulega magurinn að Dómastofa þar, sko. Já. Þannig að... Hann og El Normali. Flott, það er mikill, já, ég er líka mikill leiknismaður, ég elska það sem er í gangi þar, sko. Top menn. Já, hérna, það er einhver stemning, það er ótrúlegt hvað þú kemst langt á stemningunni í Persi-deildinni, sko. Já, og líka að vera með eitt svindkall. Já, og vera með eitt svindkall, það er spennandi að sjá. Það er mjög þærlegt. Hann fer alltaf bara eftir tímabili, það er að staðfesta ekki. Ég veit ekki hvort hann kláraði henni svona, ótrúlega drengur, ótrúlega. En hvað var, hérna... Já, en svo ætlum við að því, við ætlum að, hérna, herri, við erum að missa skákina hérna. Ég kannski tek eina eftir. Já. Látt sem við tókum hérna. Þú tekur einu lokið, það er klárt. Ok. En það sem ég ætla að spyrja það var, ef þú ætlar að taka topp fjóra núna, þetta er mjög spennandi deild í bóði Domus Nova. Hvernig endar þetta? Topp fjóra er einhvern veginn og núna topp fjóra í röð. Já, núna í röð. Og ég, aðeins lýsing á baki hvað liði enda hvar og af hverju í Pepsi. Já, í Pepsi. Í Pepsi. Já, ég ætlar að vera með enska. Ertu að meina topp fjóra bara úr því sem komið er? Já. Sko, Valur vinnur þetta. Ok. Ég var alveg kominn á Breiðabliksvagninn þar til að þeir töpuðu í Keflavík, en það tengist ég ekkit að þeir eru eitthvað, það eru af því og af hverju, eða hvernig er töpuðu í Keflavík, bara að þeir töpuðu í Keflavík stigalega. Já. Valur minn alltaf er bara með ómikil gæði og mikla hefð, alltaf góða kalla og alltaf góðan þjálfara til þess að fara að klúðra þessu. Ok. Það verður ekki skemmtilegast að mestra liðið. Nei. En þetta þeir verða á endanum alveg worthy champions. Ég ætla að segja Það hljóma svolítið heimislega sko, þetta ekki skemmtilega fólkslega, en bara F á bara tíu orðu. Ég væri hérna sko, það er rosa fínt, af því að náttúrulega ef ég segi Víkingu núna þá því að þeir þurfum náttúrulega bara að fá úrslit gegn Breiðabliki í næsta leik sko. En ég væri sko, má þess að það var nagla á þetta eða þarf ég bara að gefa það svar? Ég var frekar til svar en... Ok. Nikolaj Hansen Já. Er ekki með Víkingi á móti Breiðabliki, hann er í banni. Ok. Og það er leikmann sem skiptir málu fyrir... Já, skiptir smámáli, búin að skora 63% markana, sko. Karl Freyr Gunnarsson má ekki spila því hann er á láni fyrir Breiðabliki. Og þetta eru á heimavellinu þeirra. Viktor Karl vissulega ekki með. Eða að segja að Víkingur nái jafntefli þar, en sko, svo er Káur líka kom. Ég ætla að segja bara, til að svara þessu, ég ætla að segja bara Valur, Víkingur, Breiðablik Káur. Ok. Þetta er sko, ég hef aldrei á lífsleiðinni spáð Víkingi öðru sæti í einu neinu sko, þannig að þetta eru stóru hlutur að gera þetta sko. En bara virkilega þeir eiga bara skilið, þeir eru bara búin að vera góðir saman að því, ég held að segja enginn að lifta einhverjum auðvörum núna sko. Nei, þeir eru bara með yfirburða lang besta leikmann í þessar deild og þú fer bara helviti langt á því að vera með guð almáttan í vörðinni sko. Því miður, það bara virkar þetta þannig. Já, hver kemur inn, það er verið hérna, Árða Adam Pálsson í burtu, hann er búin að spila fjóra leiki. Ég sá að Diego Vána, hann er bara gamba kóður. Já, var það? Já, var hann segja, hann var bara mjög kátur með þetta og hann alltaf ef hann kemur aftur með svona innkomið eins og hann gerir síðasta leik að þá held ég að við þurfum að ræða eitthvað saman, sko. Það var ekki bóðið, sko. Þetta verður ekki bóðið, þetta var ekki bóðið þá en og þetta verður ekki bóðið nokkuð tíma náttur. Hrein íslenska, við erum kallar þessu. Hann var svo öflugur þegar hann kom inn á móti Keflavík um daginn og hann veit að líka að vera hann að sóla alla og gaf ekki boltann og varðist ekki í markinu. Nei. Og sko, en ég hef drullið gaman á hann, ég hef gaman allir svona leikmenn sem bara fara á menn. Já, ég held sko... Óhrættið með eitthvað hvítt hár og auglýst eitthvað Celsius drikk, skilur þetta bara... Veist, hann er bara hann er með logo. Já. Á Instagraminu svona. Hversu fucking svalur getur þetta verið? Hey, hver er myndið þetta það? Hann er
Veist, hann er hvað með, þú veist, fjóra leiki í Pepsi Max deildinni. Ég ætla að segja, back of the likes, logo. Hann er með logo. Ég er líka, elska típunum. Ég þekki aðeins til hann, sko, og ég veit alveg, þegar hann spilar á móti Keflavík, og Arnar vissi það líka, sko. Já, já, þess, ég held að hann starta á því, sko. Að, veist, að setja smá flýs á öxlina á því, þá nærðu honum í gang, sko. Hann, ef hún heldur hausnir réttu, þá er þetta náttúrulega bara, þetta er graðistir, sko. Heyrðu, því ég var að sinna tæknimálum. Hvernig var tók fjórið á honum? Ég heyrði Val var efstir. Já. Val og Víkingur Breiðablik. Káir. Það var fyrir Keflavík Breiðablik. Nei, nei, ég enda þetta bara svona og ég er bara alltaf treyst á það að við náum að minnsta kosti jafntefli á móti Blikunum úti á Nikko. Bíddu, ok, þú, ok, að gunpoint núna, já. Top 4. Val og Víkingur Breiðablik káir. Val og Víkingur Breiðablik káir. Ok. Að því ég er nefnilega alltaf að segja að Breiðablik færi áfram í Evrópu. Já. Og þá verður allt, allir draumar um íslensmyndir. Vákvæmis, hérna, kannan heyra þetta. Farnir, sko. Þú veldur að taka með Östri hérna. Já. Stórt maður. Og nú ertu með Bazooka at your head. Byggarmeistari. Hvenær var síðast að umferðið byggandi spilur? Þú maður síðan sem hvað liður eftir. Öll helstu reyndar heldur, sko. Ekki segja að verði, hérna, Blikarót, Valur. Sko, ég þá alltaf þarf svolítið á því að halda að ef Víkingur endar í þriðja, að Valur eða Breiðablik þá vinnið þetta, sko. Eða við bara. Já. Ef ekki segja að sigurvegarinn og Káur Víkingur verði byggarmeistari. Ég sendi þetta á Facebook, ætli mig. Og ok, Val, já. En ok, tökum smá því að þú varst ekki innkastinu. Sveiks mig þar. Já, ég var bara, þú veist, ég stundi bara, ég hérna, Elvar talaði við með morgunum, sagði bara, hérna, Ingo og Gunnur eru klárir, og hérna, að koma það við, því ég bara, nei, fínt, skilur, veist, já. Stundum emma bara úttalar. Já. I had no more takes. Nei. Og þá bara, frí fram að löga þetta. Efitt. Og þá er gott að fá smá take hér í AHA-stúdíóið. Kvíldur með. Útkvíldur, mættur. Það við tökum ekki alla leikinni þaula. En á hvaða leiki horfðurðu í þessari umferð? Ég horfði á KR Fylki, ég horfði á Leiknir Ía og Víkingur Stjarnan. Leiknir Ía? Leiknir Káa. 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 Ég fór á Leiknir Káa, ég fór á Víkingur Stjarnan, ég horfði KR Fylki í sjónvarpinu. Sko, löngu áður en að þú varst orðinn stór, þá var ég búinn að heyra því að þú væri bara eitthvað mesti fótballaperri sem bara sem heyra sögur af, sko. Mm. En það er rétt, eða? Já, já, já. Vist, ég hef heyrt að það er á einhverju leiki sem ætti bara að skammast þín fyrir að mæta, sko. Ég, árið 2015 held ég, þá náði ég 100 leikum. Hvaða leikur er það sem að hugsaði svona, herði ég verð, veist, nú er þetta bara komið gott. Veist, hvaða leik var það sem bara, nei, ég get ekki verið að mæta þennan leik. Engin, það er aldrei gerst. Nei. Ég mæti ég og, þú veist, bara að fara með Elvari á leik í Reykjavík, þú veist, ég farið einn á leik í Reykjavíkmótinu, sko. Oft. Já, það er ákveð ástand, sko. Já. Já. En þú veist, að fara bara, þú veist, við höfum ekki gert nógu mikið aðeins á síðkasti, sko. Líka sem betur fyrir eru leikirnir, það er svo gott við erum í janúar og febrúar, að við erum hættur að fara eigið svolítið. En bara til margra ára, þú veist, Reykjavíkumóts, hérna, tvíhöfði á föstudagskvöldi, 7 og 9. Já, ég var búin að heyra þetta. Vá. Bara draumur. Ó, kannski, þú veist, IR Fylkir, KR Fjölnir á föstudagskvöldi, 7 og 9. Mitt KR og Fjölnir alltaf verið að spila undirbúinnslífum, það er bara annað eitthvað leikur undirbúinnslífum. 7 og 9. Vá. Það heyrist allt. Það er einhver reiðir stjórnarmenn, öskrin á öllin, þú veist, bara, lifið fyrir þetta, sko. En, horfði, en fyrst þú farið svona mikið út úr þessu, að því nú var ég í hjólræðatúr daginn, átti leið fram í Víkinni, langaði svo að seinustu minnur af hérna Víkingur Ía í Víkinni, og ég tillið mig bara, þetta bara, tímyndir eftir, tillið mig bara. Það var einn æstur, já, ekki? Já, tillið mig fyrir aftan markið og ég er í hjólræðadressunum með hjálm eins og trúður, sko, ég var ekki bara tillið mig í stúkuna, en ég bara, enda einhvern veginn beint fyrir aftan markið, þetta er geggjaður staður og þú vilt bara horfa að leika því, þú heyrir þessu Fyrir þá sem vilja ekki borga sinni öllir, þá það mælum við klálega með þetta Er hætt að rukki hálfleik á tími dreftir, rétt skal vera rétt En ég var mættur á það fyrir aftan markið og þú veist, það var aftan við IA markið og það var bara stórsók, það bara, þetta var stórskotarhýtt og þú heyrið bara IA markmennin og alla bara kalla og öskra og öskra bara brjálaðir og síðan Víkingur líka, leikurinn átti sér stað svona 10 metrum frá mér og síðan mæti Tómas Þóraðna með félaga sinum og hérna Nei, ég kom bara einn, sko Þú varst bara einn, þá var eitthvað gæjarni í hugum allt með þér Já, það var að reyna að gera þetta fallara fyrir því, sko Nei, nei, það er hlut að sögum Já, já, þetta er algjörði af hverju ég var að fara Já, þú veist, það var, ok, það var búin að liggja á íjafnum
skjáminu, þetta bara átti að vera löngu komið mark. Mm. Thomas væntanlega ári, að sauð bara ári, ég sagði alveg sko. Og, og hann, hann er við bara axla lengt frá kormörum. Bara axli í axli eiginlega. Alltaf er markið, svo kemur markið og sko, á ég að leika Thomas. Já, hvað sem er það? 2-3 skref, ég bara yes! Tók bara þennan. Og ég sagði yes, þetta var mjög fallegt sko. En það hugsaði, ég vil tóða þennan manni þá. Sko, ég er náttúrulega er einhver alreiðasti stuðningsmaður heims. Það var punktur minn. Hva, hversu var... mikil áhrif á því að hefði það haft á koddan? Ef þetta hefði... Nei, ég meina, þú veist bara... Ertu bara veikur stuðningsmaður? Já, já, já. Já, þú veist, veikur þetta hefur rosalega mikil áhrif á mig, sko. Já. Á bara gríðarleg áhrif, þú veist, og konan mig heldur, hún bara, ég var að grínast fyrst, sko. Já. Bara hvernig sumarinn voru, ég meina, sumarið 2009, til dæmis, þegar við vorum bara, lendum tíundasæti í B-deild. Bara versti árangur í, bara síðan, veit ekki hvenær sko, bara... Voruð þið byrjuð saman við það? Nei, ég bara segi að þú veist, það tíður... Þessi byrjuð verið ekki? Nei, þessi, pfff, hvað er mér góður sko. Þú verður ekki saman í dag, þú voru þannig? Nei, þú veist, ég meina, ég sef ekki sko. Jeez. Að hérna, þetta á tvíþætt, ég hérna... Ég var svolítið sigurviss, þannig ég lagði bílnum eins og þú sást raun og eru upp við völlin, sem þú mátt og hélst kannski þetta væri kom bara í 2-0 bara ég bjóst ekki um neina öðrum sigramúti í á heimavelli eðlilega, já. Já við erum í næst besta lið á landinu per table og þeir eru lélegastir þannig ég var eiginlega nokkuð viss að ég myndi taka kannski 1-2 bjösa og aðeins fara við málin með strákunum til leik en þegar ég sá að það stemdi í markalaust jafntefli gegn íþróttabandalagi Akraness með fullri vinningu að þá var ég tjúllaður ég var gjörsamlega tjúllaður og ég hugsaði bara að þessi menn eigi ekki það skilið að ég er að fara að bíða hérna í einhverju bílaröð þannig ég er bara svona í fússi mínu fór nema akkurat þegar ég kom fyrir aftamarkið og hitti sérst hann áður en ég vissi hvernig var og þú voru, sko þetta var reyndar ennþá finnir þetta gæðin sem hérst áður var stórna gæðin sem ég var að koma með hann hétti Bensi og sérst er starfsmaður knattspyrnu The Vikings og hann var eitthvað svona Tómi, þetta er ekki hægt eitthvað, þetta er ótrúlegt að þessi leikur sé að enda þetta 0-0 og ég er sko öskraði ég er bara eitthvað, hvað menur þetta sé eitthvað ótrúlegt, það liði bara eitthvað fuck, ég getur ekki klára að færi sig labba svo þetta framjá og það er eins og að segja, það var stórsókn en ég er svona, þú veist, sogaðast að og svo var bara víti þannig ég náði markinu, og svo, þú veist, trompaðist og gleði og fór, sko þannig að þetta var svona mikilvægt, sko var ekki, þetta er sama kvöld og við klárum enska í 3 ári viðbóldi þetta var besta mándagskvöld bara ég held að þetta verið sama já, það verið opnari bjössi þarna það kvöld já, kampan já, kampan, já á rósa, hérna, rós vöf klikó sko, ég veit njáttu bara skáfum að við tölum að tryggja enska boltan á síman sport, þeir mér náttúrulega risa stórt, sérstaklega fyrir mig borgaði þú úr þínum eigin vasa já, er þetta, kemur þú úr þínum vasum? Já. En þú veist, það varst þú sem varst að keppa við hérna Þetta eru svona alvöru fjármunir hérna ef við tölum bara hversu mikið, sko ég er með margar spurningar varðandi þetta, en eini er hérna verðum við búin að hækka gigantis síðan þessi samkeppni byrjaði til allra hamingju, ertu meina bara hvað borguðum fyrir þetta? Ég veist það sem við verðum kannski meira horfi í ef við skilum leifrétt, er bara þú veist ef við horfum á það bara verðtryggt Er þetta bara að hækka bara veist, gigantist mikið í vexti á ári er þetta að hækka meira bara út frá hvað eru margir að bjóða skilur þetta hefur hækkað sjálfsögðu blessunarlega kem ég ekki nála þessu nei sem betur fyrir þessum líka ég hugsa að þetta er lokuð þessu tóm hlýtra þið náttúrulega þurfið einhvern tímann að fá sko ekki þegar hann mun svara einhver beint út þið náttúrulega þurfið einhvern tímann að fá makka raggingað skrifa nafn, takk já. Það er alltaf ykkur aðvesti kóngur sem til er sko, leikari já. Og framkvæmdastjóri Símans sko. Og algjör hefur síðan mörgum veist, þáttum og mætti halda að vera yfirmaður já, hann er líka veist, og, en þau ætla að sjá hann á Twitter alltaf drullandi yfir Rúf og geggjör hann alltaf hérna, þarf að sjá þetta og Orri náttúrulega líka sem mikill mestari fórstjóri Símans Blixi. Orri toppmaður það er toppmaður, hann er hérna Bliki er ekki Orri Heiðis? Nei, Orri Hugs En ekki bliksi, ok, sorry, já, áfram að hérna, sko það stemdi eitthvað í að þið eru kannski 6 ára samningur, sko 6 ára það er stressaðir það er normið nei, það er svona aðeins að koma inn núna að hérna,
Viaplay og tók hérna 6 ár í Noregi til dæmis, tók þetta af TV2 sem er gríðalegur skellur fyrir TV2 þegar þeir náttúrulega hafa heldur betur lagt bara byggt bara sjónvarpsstöðuna sína í kringum þetta í Noregi og náttúrulega Noregur er eina landi sem er veikar en við þegar kemur enska, þeir eru gjörsamlega lastir Þetta er bara norsar að verða verið? Þeir eru túlaði sko En það máli? Þú getur rétt ímyndið sko þegar við erum að boring, man, ég... Nei þeir eru alveg enski boltinn, bilaðir Það er bara beinflug frá öllum helstu borgum til Liverpool og Manchester Þeir eru bilaðir Og bara þegar ég mæti á öllin í þessi fáskipti sem að ég fór sjálfur eða svona fór logi eitthvað, ég held ég, hvað náði ég, 3-4 leikjum að þá bara, þau voru aldrei færri en 3 og stundum voru 5 Það var þarna, það er ljósa kona, ég bara ekki hvað hann heitir, hún búin að vera þarna lengi Breiða Hangeland, alltaf og svo svona 2-3 við viðbútt og allar svona auka græjur skilur kosta, þetta kostar fleiri 100,000 þú veist, verið með skjá, verið með eyra þú veist, það kostar ykkur 1500 pund bara að lýsa og svo þarf það, þú veist, að leigja búna, þú veist, þú kostar upp í einhverjar milljónir, bara þú veist, að vera, þú veist, við erum náttúrulega bara svona tökum svona tildurlega basic pakkan skilur við sem bara fylgir með og hérna gerum bara eins og vel og við getum en þau bara, Liverpool Everton? Liverpool Everton, þú veist, það er ekki, ég veit að Vítla borgarslaugur Ég veit að, ég er nákvæmlega, en þú veist, þetta er ekki Liverpool United eða eitthvað Ég var þarna með Freysa, bara sátti um okkar, þú veist, fóðum fengið að brokka pláss og góðum tíma Segja út mækin, bara under the lights, mörsir, þú veist, bara gátu ekki verið kátari Þau voru 5 á svæðinu, með skjá, öll með earpiece, ég var bara, fokk maður, djúvel, er það að gera þetta vel Svo bara bang, farið, Viaplay, 6 ár í Noregi, sko En, hérna alltaf sjá menn að það er mjög skrítin samkeppni þetta Þá ég meina jákvæð Þú veist, þetta er svo stórt hérna að það er bara allir að berjast þetta Kannski að bjóða og mikið Nei, bara eða þú veist, er alltaf að sjálfsögur að yfirbjóða fyrir já, eins og bolta það segir sig sjálf Þannig að þegar þeir voru bara eitthvað svona Já, ok, það er bara 3 ár og hittust aftur eftir hérna. Skilur, að þið vita þetta bara að þú verið alltaf meira mér En það er bara, veist, áhugin er bara þannig Ég meina áhugastölurnar sem við erum vorum að fá og þessum fyrstu tveimur árum okkar erum með þetta í premium pakkaunum, þú veist, 50,000 heimili plus sem að aðganga þessu, skilur við en áhorfið er líka, þú veist, erðum sko. Það er bara, þetta er bara, þetta eru Gísla Martins tölur, skilur við, á Liverpool United þú veist, við erum að tala um bara, við erum að horfa á fótboltaleiki kannski þú veist, í umreiknum, lyklatölum yfir í kannski 20% áhorf þú veist, þetta sést ekkert, og þá er ég að tala um umreiknum að lyklatölur það er ekki hægt að fylgjast með lyklinu með það Nei. Nei. En sko Leifur, málið það, við vorum með mínútu þögn hérna sem það þætti út af þarna, enda 10 sekúndna þögn út frá þarna ég skal við ekki að smá leiktáttur á smá leiktáttur, en engi leiktáttur samt Nei, veist, við vorum með 10 sekúndna þarna, þögn út frá þarna, Bering Breivik Andrés Bering Breivik og 10 ár síðan það gerist þann dag við ættum alltaf að vera með allavega svona 5 sekúndna þögn sko bara út frá þeim djamferi sem að Tom hefði mist út frá Premier League hann lokaði Premier League dýli sínum á versta mögulega tíma sem hægt er hann er búinn að missa svo mikið af djamferum í Bretlandi út frá þessu COVID-dæmi sko með Kasper Smækjel vilji sínum ég var að hugsa þetta að ég var að keira hinga ég var bara hvað þetta hefur verið gegg þetta er alltaf gegg ennþá en þetta hefur ennþá betra gegg en það fengi allar þessar ferðir að því gegg maður þetta var ekki svo sástu fyrir þér Nei, ég ætlaði nú að vera oftar úti, sko Já Það er líka svo gama, þú ert svona mikill nörður eins og ég Sko, ég hef Bara völlin, vera þarna on sideline, maður, shit Ég hef meira gaman að þú sem gerist fyrir og eftirleika heldur en leiknum, sko Í raunum Að vera þarna þá bara að syngja tralla þarna fyrir leik Já, bara, vera bara, þú veist Að því sögðu Fyrstir ég fór á Liverpool Norwich Bara á fyrsta leikin Þá er ég að labba þarna með Ismora Og hérna labba, stopp mig leigubíl Eiður Smári er elskaður Liverpool sem við fyndið Eiður Smári elskaður Liverpool? Elskaður Liverpool Já, ok Það er náttúrulega klúður, það má ekki, ekki segja þetta við hann sko En hann klúður að það sitt er sko sem að sendi Liverpool í Deppustu fænir Góð skór, þannig, já Ekki Og hérna Hann hefur ekki glemt því og má ekki ræða þetta við hann sko Elskaður Liverpool Nei, grínlust, það var bara fólk var bara og svo er hann það líka, ég held að engin í bara á Íslandi, það mun engin á Íslandi átt að sjá því hversu stórn er í Premier League minn. Ég bara þið mun aldrei fatta þetta Persónleis Já, bara tekum við nú leigubíl og menn eru bara eitthvað, fucking beat you every time bara eitthvað, og æður alltaf eitthvað með hverju menn eru, Arsenal já, og svo bara hann, sko, hann er bara stressaður þegar við fórum á Stamford Bridge á Chelsea United sem var síðasta leikurinn hann COVID kom sko. Hann er bara genuinely stressaður að labba skilur
400 metra frá leigubíl og velli af því að ef þú ef hann er spottaður klukkutími. Já. Þú veist, og það var náttúrulega þú veist Chelsea það skiptir engu máli hvort þú ferð með hann Hughes. Ég mæti hana þú veist og ég hafði verið búin að taka ég hafði aldrei tekið eitthvað svona alvöru sideline gig fyrir 2018 þegar ég var hérna sem pitch reporter í Nations League. Mm-hmm. Það var mjög gaman og þá svona fekk ég fyrsta skipti að vera niður á grasi á stóru mómentum töpum við enda 6-0 og 3-0 eða en þú veist ok, þú veist, í Belgíu og Svisku þetta var svo allt annað löfmanninn, byrjum að Liverpool Norwich förum inn í leikmannagöngin, skilur veist, og ég er bara, þú veist, ég er bara hér Sala bara hér, ég er bara hér Klopp bara hér, skilur, wow. Þú veist, þetta er bara þannig en ég er náttúrulega ekki jafn að vangefin og sumir aðeins sem gæða mig frá BN Sports sko, sem býr hann á þessu svæði hann er sem ekki Liverpool bólur, hann er alltaf að Hættu þessu Ég hata hann sko Það er alveg ótrúlegt hvað eru margir þöngulhausar sem að fá að vinna þessa vinnu Það er ótrúlegt sko En allavega, þú veist, þetta er ógeðslega gaman Við löfum hann inn Inn í svona göngin, bara inn í göngin Frá hérna blaðamannast aðstöðunni Vinstri beygja áttu bara komin inn í Vitarsherbyggi og þarna eru bara búningsklefarnir og leiðin út á Anfield Fyrst heyri bara Iron Snúðum okkur við Jeff Shreves Okay, I've been a long time, how are you? Eiður náttúrulega alltaf bara þvílít, polite og flottur skilur og hérna er eitthvað að spjalla við á löpum aðeins lengra kemur Jamie Carragher There he is, the lad, the lad Vór, heimurinn var Spjalla við hann og ég er bara eitthvað Þú að það, ég klári þetta Ég var allan tíma bara eitthvað, please say hi Segðu allan að hi, leiðum að kynna mig segðu hi Please, eitt hi, eitt hi, hi Kemur Gary Neville á hlaupum Þú veist, út eða hann það drífa sig í uppistand til að Sky Sports svo með þeim svona meira lifetime og bökku aðeins út úr svona alltaf út af COVID líka og hann svona ærur eitthvað löbbi út þá Graham Shaw að vinna fyrir NBC fullt af fólk í stúkunni bara hvað ekkur Jaws einhvern veginn og þú veist, ég bara hvað í gangi Sún þessa Nei, hérna, semst Graham Shaw hérna, Chelsea maðurinn, gamli Nú, já, áfram, og bara skipti engu máli, þú veist, bara skilur að ég er bara að horfa á þetta bara live og svo er ég náttúrulega bara hérna, sjálfur eitthvað inn í göngunum bara hvað ruglið svo þekki ég náttúrulega einhverja blaðamenn og líka bara blaðamenn að sjálfa skilur bara Henry Winter og alla þessa gæja þú veist ég er bara að sjá þá og er bara hvað með guð bara er þetta ekki þessi, er þetta ekki alveg norðút, er þetta ekki þessi og eitthvað þú veist þetta er það sem hefur gefið mér ógeðslega mikið í þessum ferðum sko en hérna þetta er algjörlega bilað líka svona sjá þetta upp close og svo bara fyrsta sinn sem ég sá Jürgen Klopp upp close and personal þegar hann var að koma í prímats vitalið á Sky þá bara svona ég hætti, eða svona við öllilega hættum bara að geta andað að því það var eitthvað bara eins og hann sogaði bara til sín lofti í herbygg svona 1.89 eitthvað skilur með bros bara yfir allt alvöru bros að þengja ég sko og bara svona hlæri eitthvað bara svona ógeðslega hress nýtt tímabil maður og veist, eitthvað alltaf að gerast og hann kann að meta kannlega Jeff Shreves og þú veist svona antúras í kringum hann og ég var bara ég var aldrei sé presa sér á nokkru manni þessi, sko. Það var svo bakalegt þetta er svo bila sko. Þetta er svo bila svona alltaf besta var alltaf sko, Gustav og Poyet sko. Þegar við mættum með Chelsea ég fóðum alltaf Chelsea United Kongurinn, með Poyet, Poyet geggjaði sko að hérna að því vorum með hann að það fyrirleik og hann var svo skemmtilegur maður að við hérna við veitum að var svona hann kom skilur og bara til okkar og ég held að hann ekki vita að Eiður væri sko. Svo sér hann og hann er bara eitthvað ær bara eitthvað a beautiful boy og bara svona svona faðmar og bara svona bara eitthvað how's the family svo bara þú veist þér að maður í hérna live með okkur og bara eitthvað svona bara Eiður var ekki til að spila á sig grasi sjá þetta grás Þannig að því miður náðum maður nú bara hérna veist, og svo líka, þú veist, skilur Granit Xhaka trillast hérna á United Arsenal og þegar að Premier League hérna gaurið sem stýri viðtölunum bað mig að redda fleiri viðtölunum með ólíkunum Solskjær við hérna Karen sem er sérst fjölmæður, svona lítið kona sem að stýrir öllum fjölmælunum já, manstir bara hættur þess að kona í heimi, sko þú veist, ég myndi ekki, ég bara ára neyfirinni, hún bara, þú veist, hún horfir á því og þú verður bara svona lítill, sko okay. Og gæðir sem að stýri við, af því að hún bara klúra öll hún bara klúra öll, bara allir hún aðmennur voru bara farnir, hann var búin að senda mig út úr ykkur herbyggi þar sem ég átti að fara að tala við Solskjær og ég veist, ég ætla að drepa hann, sko Já. Ég ætla að drepa hann og hann var bara hérna, heldur að þú getur spjallað þessi við hana Karen og aðtöku hvort þú getur fengið ykkur viðtöl og ég var, hvað er í gangi hérna?
er þetta ekki Premier líka? Já. Lappa svo niður til og ég er bara, ég verð að fá ekki, ég verð að skila ykkur heim, sko. Ég er ekki komið inn ykkur að skemmtiferð, sko. Lappa niður til hennar og ég svona, byrgjaði hérna. Og það var enginn eftir. Og bara, væri möguleik að fá hérna einhverja, kannski tvær spurningar á ólíkunar solst. Svona, af því að við erum hérna nokkri sem eru eftir. Hún svaraði mér ekki, hún bara horfði á mig. Bara, af hverju þú talaði mig. Já. Og ég bara svona, snýri mig bara við og fór. En að endanum fekk ég reynda tvær spurningar. Í gegnum Karin eða einhvern annan? Nei, ég þetta einhvern veginn reddaðist bara, þú veist, Premier League fór bara á fjóra fætur einhvern veginn og beðið hennar mynda, sko. Þetta finnst mér alltaf skemmtilegt. Já. Svona behind the scenes stótt, sko. Já. Þegar ég var einu svona alltaf bara, þú veist, ég var alltaf bara orðin að Lísa skilur single cam lengju bikur, Stíga upp tröppurnar og alveg komin upp Ekki að sé neitt að syngur kam lengi byggar Ef við tökum það aðeins, langar að grípa hann í bollarið, þú veist Þú náttúrulega munt aldrei mæti í þátt, hann sagði þetta sér rétt, sko Þegar þú ert kallaður þetta gig Já Veistu um það, þú veist, varstu fyrstur á blaði eða varstu Nei, það var mjög, hérna Það var bara fjölmiðlamál, alltaf að, hérna, sjálfsögur reyndi verið að fá Gumma fyrst Já hérna, Pálmi Guðmundsson eiginmaður minn náttúrulega fékk gerði náttúrulega, eða hann gerði hann veitt, skil, fékk náttúrulega Gumma lánaðan á EM mm-hmm. sem að gaf Gumma það platform sem að hann nýtti sér til þess að verða superstjarna fór úr því að vera bónafætt stjarna í superstjarna bara eitt frægjastu með allansins þannig að hérna, þeir unnu vel saman og Gumma er náttúrulega frábær þannig að hérna, hann fekk kallið fyrstur Já. Og sín náttúrulega vissi að það mátti ekki sleppa andlitinu Nei. Þannig að Gummi hló allar leiði bankan þar og hérna og þá var hérna þau fóruðu aftur á tekniborinu og hérna hugsuðu sig um einhverjar vikur eða eitthvað og fóru að spá í málnum og fóru eitthvað að kíkja á einhvern handbolta þátt þarna þannig að heiti setni bylgjan og skoðu einhverjar lýsingar og buðu mér þetta síðan númer og dos Já Og ef ég man rétt þá sagði þú einhvern tíma sko að Ef maður eru eftir ykkur maður að beða þá að maður er nánast fyrstur, sko Raun og veru, það var svona, já Þegar ekki, já Þú veist, ég teki ekki illa að vera eftir ykkur maður að beða henni Nei, það er til verri hlutir einu með heldur að vera eftir honum, sko Og hefur þetta ekki bara gengið ótrúlega vel, eða? Jú, það hefur gert það Það var rosa skrítið að ég hef aldrei byggt upp Sko, við byggðum alltaf upp, skilur við körbóltakvöld og setnibylgjuna Skilur frá grunni, en þá vantaði okkur ekki fattur bara tæki og tól mm-hmm. Þú veist, þarna vorum við bara nánast að byggja litla sjónvarstöð með rosalega góðu fólki, alveg brjálaslega flott heimi sem var sett í kringum mynda og allt öðruvísi svona vinnu aðstæður, heldur ég það nokkuð tíma vannst mm-hmm. og bara að, veist, að vera með eitthvað teimi og veist, svo allt annað enda Guerrilla Warfare sem að veist, ég og Garðar og Steppi og við vinirnir skilur fórum bara og ruddum bara eitthvað á stað eins og með körbóltkvöld sko, við erum bara alltaf orðin edduverðilega þáttur í dag og alltaf frábær þáttur Þannig það var svona, þetta hefur verið rosalegt verkefni og rosalega mikil vinna að fara í þetta en ég held að við séum bara helviti sátt sko geggja líka að fá fjögur ári viðbútt til þess að geggja Þetta er paldið að vera með þetta Hvernig maður myndi vita núna bara, þú veist, ég þetta bara að fara aftur í vegagerna í maí sko En, Leifur Tími flýgur frá okkur maður Tími flýgur hérna, og við hefum allar spurningar eftir sko Við hefum allar spurningar eftir og ég ætla að tala líka hérna hraðspurningar en við sjáum hvað við hefum tíma fyrir Mér er alltaf langa hérna, er það mig eða er það fótball Þetta er bæði Það er bara það sem ég dettur í hugum mjög hratt En það var alveg hinskilin Þannig að vera seint þetta góru En já, svo við komum að hérna spurningum þáttarins í bóði fitnessport Rétt Birgir, þeir eru nú með törulíf sem þú nýttir óspart Að testa bústarinn? Já, ég lofa ja, sjálfum Já, það gekk virkilega við heima fyrir Já, þetta er nýtt Fengi mikið rós fyrir Já Ég er meira í hérna reypernum sko Já, og kreatínið Og kreatínið, já, kreatínið og prótínið Ég er með þetta allt en ég bara til þess að koma mér í gílinn fyrir góða æfingu Já Sem er reypernum góður sko Ég finn þetta ekki í kaffinu, það er eitthvað við það fá bara smá kláða sko bara Reypernið er líka bara heldig góð sko. Já, hann er það sko, ég er allavega stóra þetta En svo er alltaf með prótín og kreatín og fleira góð geti En Þá komum að spurningum, Thomas Já. Og fyrsta spurning er ekki spurning Þetta er ástarjátning Já, ég tölum bara að reyta út Ástarjátning frá besta skákmanni Íslands Það er staðan, sko Frá besta skákmanni Íslands Hann er það Hver er það? Það er Já, Hjörastein. Er ekki nöfnum? Jú, Hjörastein Grændarsson Hann er Er hann bara Helgi Ás 2021?
Ef hann er kannski ekki góður. Jú, Helgi Ás. Nei, er, hann er cancelled ekki. Nei, hey, Helgi Ás. Það er ekki cancelled fyrir að hafa Nei, bara eftir Já, mér varst þessi Nei, Helgi Ás. Ekki tjáðum hann að pistil. Helgi Ás er nefnilega hérna hjá sama enga þér og ég. Ok. Þannig að við erum basically vinnir. En þú voru bara að lesa En þessi Hjörvar er sérst bara að hann er númer uno í dag. Ég ætla bara að ná í tissu fyrir Thomas á meina Hann er stigast yfir þetta og hann er mjög góður. Ok, geggja. Hann var að heimsmeistaramótinu. Hann var að heimsmeistaramótinu bara núna. Með hverjum heldur hann á Íslandi? Hvaðan er hann? Með hverjum heldur hann? Hann er Ungarðabæ. Hann er bara Tom fan og Grafarholtinu og hérna fjölsmaður og mannjumaður en já, nú það Hjörvar fylgdi einfalda að koma því til skila að nú er hans uppáhalds íþróttafréttamaður ekki bara hér landi heldur í öllum heiminum. Takk fyrir það, Hjörvar. Og hann segir gæði sjálflefnir ofnast. Nei, líka, ok, við verðum að koma þetta skila að þetta er ekki Jón út í bæ sem var svolítið spurningu. Nei. Þetta er besti skákmaður Íslands. Hann segir, þvílíku leikmaður. Þvílíku lýsandi. Ég elska þig. Mun betri að bæði Gummi Ben og Dokk. Já. Að þeim ólustum að því að bæði, ég verð að koma að sinna það. Við höfum ekki tala mikið Dóttur fútball. Ég hlusta. Við erum alltaf lúmst úr líka starf þar, sko. Já, það má alveg segja það. Hálfa orðabókin okkar er úr frá Hjörveri, það má alveg segja það. Hjörvar náttúrulega gaf mér mitt sko, fyrsta stóra breik, sko. Það er svona þess? Já. Það er að ég verð svona að hann alltaf bæði, ég er að vinna á Mokkanum, hann fær mig til að lýsa hérna einhverjum skítaleik, einhverjum Newcastle Fulham á þú veist, Sport 15 eða eitthvað þegar hann var að láta lýsa öllu leikjunum. Svo lýsi ég Super Bowl þegar ég ennþá að vinna held ég á Mokkanum og bara svona kem inn sem verktaki og það var strax með minns allt og tók náttúrulega hana 6 Super Bowl í röð eitthvað. Svo þegar ég kom inn yfir, ég kem yfir á sín frá SS365 frá hérna, Mokkanum í februar 2000 og já, bara eftir lýsti Super Bowl þannig að februar 2014 og lýsi Bandaríkin Ghana á HM 2014 og hún var allir að horfa út af Aaron Jó. Já, allir, mjög margir. Það er svona, það var svona fyrsta flugmynd, sko, en ég og Hjörvar erum allt að þekka, þetta eru góði félagar. Já. Já, já. Og Hjörvar er náttúrulega bara, veist, aðeins meira sjátt, veist, þetta er bara gæði sem voru búin að bókstæðlega breyta podcast leiknum, sko. Hann breyti leiknum. Ásamt.net. Við erum út að sáttu, sko. Já, en þeir líka maður að breyta leiknum, sátt. Já, já, veist, við settum alla þessar guttur sem menn eru að labba. Þeir eru ekkert búin að lengi hann að laugardögum með það. Nei. Þetta er ekki nema einhver 100 ára eða eitthvað. 12 ár. Já. Elvar Geir spyr, hver er versti Guinness sem þú hef fengið? Versti sem sagt, sem því alveg skýr. Færa easy. Og hýpa. Við borgum hann ekki, við skuldum hann eða það. Við gátum ekki borga. Hvertu þau? Nei, við bara gátum ekki borga að þess færa er svo skrítið land. Það virkaði engin kort. Og hérna, og við sögum bara, herri, við komum á morgum og morgum, svo gleymdu því, svo með þess að fór held í elvar aftur eitthvað þið færa og hann borgaði samt ekki. Þannig að það ógeðast við Guinness, umbarast. Ég held bara, þú veist, ég kemur ekki óvart, var þetta gerulega Guinness-bjóri sem við erum að tala með það? Jú, jú. Hann er ekki góður, sko. Jú, hvað, þetta er eitthvað veikur eða? Tómas var að segja fyrir þátt að elvar... Elvar er náttúrulega gríðalegu Guinness-mann. Heldur Guinness-merkin upp en Íslandi? Já, heldur betur. Og hérna, ég og Benni, við þríeykið, við hérna, drekkum mikið Guinness, sko. Mikið Guinness-menn, sko. Já, ég hef heyrt það, sko. Og það er virðingar verðt, ég er bara, Sjá, ég er ómikið kellingur, sko. Ég hef það bara fyrir þá. Fólk að tala um hann í bæk. Það spyrst um hvað, Tómas, þú drekkum mikið Guinness, sko. Og Elvar Geir. Tók reynda Guinness í, hérna, úr dós í plastglas. Í bústaðaferð með hérna æskuverinu um daginn, svona til að ræsa okkur aftur í gang og löðið. Það var ekki gott en það var mikilvægt. Já, það var mikilvægt. En veistu þér, Leifur, ég verð að svissara spurninga aðeins, af því að ég var ríkin á fyrir þátt. Sjáttúrulega ríkin, þeir eru ekki styrkjum, sko. Þannig að, og ég sá Guinness, og ég hugsaði, sko, æ nei, Tom lítur að drekka rautt. Svo mætir hann þetta fyrir þátt og, já, Tom, eða úr leiðugrasi gegna það, þú drekkar ekki rauðinni. Nei. Ég lagði þennan leik þátt á hilluna fyrir svona einu hálfu ári. Hvað gekk að lengi þegar leik þú fyrir? Allt og lengi. Allt og lengi, sko. Mér finnst ekki vondum, mér finnst ekki gott. Þetta er á sem þú fær ekki tilbaka? Nei, ég drekk hvítvín, ég er mikil hvítvínsmaður. En aðal ástæðan fyrir þér er ég drekk
trikki við frostmark eða suðumark. Ok. Kalt eða eitt, ekkert annað milli. Og eitthvað svona volt, dót, bara blífar ekki. Ef þú gefur mér eitthvað steik, býður mér í mat, þú veist, ég príma stemningskall, ég alltaf bara að taka sopa, ég fara þú út að skála við, horfi augunar, ég þakka þér fyrir skilur, en ekki fylla glasa mitt aftur. Nei. Gefur mér síðan bara, þú veist, bjór eða, þú veist, hvít eða kóttel eða eitthvað skilur. Ég ber mikla virðingu fyrir fólki sem drekkur þetta, gríðarlega, en ekki vera hérna, hlaða þess á mig. Klárt. Þá kemur að, sko, við eigum svo mikið eftir þetta. Spurt er, Lee Grant, Diego Dalot, Phil Jones, Eric Bailly, Brandon Williams, hvað myndi þessi vörð frá mörg á sig í pen? Í 38 leikjum? Já. Hvað er þrið svona í 38? Regnaði bara. Þú er ekki fengið að trúa þeirra. Þú sveru, ég var aldrei, segði þetta aftur. Guð með góð. Já, segði þetta. Phil Jones, Eric Bailly, Brandon Williams. Ég get... Okay. Díu, ég held að þessi spurning... Er ekki Brandon og Williams mætið til minna manni sáum þá? Guð minn góður. Ekki, spoilerur, það er sáumtúrspurning eftir enda. Já, ok, ok. Já, Guðmund Ráðstöð, skemmtilega spurningu, leiðilegasti viðmældi? Þið verður alltaf næstum að svara því, sko? Nei, kannski ekki. Hver? Já, nei. Kannski er eitthvað verri. Hann var alltaf ekki leiðileg viðmældi eins og því. Hver? Smækvel? Nei, hann er ekki alls ekki leiðileg viðmældi. Hérna, Bakari Sanja. Bakari Sanni? Já, hann bara, þetta fungir ekkert, hann bara alltof leiður í ensku og hann leið illa með þetta og hann var greiðlega illa undirbúin af þeim úti og hátt enni og og ég tók hérna í auðlýsingalauginu sem ég var að segja ykkur þegar ég var að hitta menn upp þá tók ég eitthvað, bonjour, Bakari, ça va? Já Það sló ekki í gegn? Nei, það bara hljóðu var ekki komið á þannig að svo bara fór ég onn og hann var bara hvað byrjuleg þannig að þetta var ekki honum að kenna, en hann var ekki skemmtur þannig að Bakari Sanni er svo vestið hingað til. Okay. Mikið það. Þannig gott, na. Michael Dawson bestur samt. Droppa mörgum fallið sem vinni kvöld. Já. Vinn við premið. Næsta spurning er á velvið. Já, Kristofur Orri, hann spyr einmitt skemmtilegasti viðmældi. Michael Dawson. Já, hvernig var það? Æðislur. Ótrúlega skemmtilega og gott og skipti líka mála og gott. Þannig að hann var bara jákvæður tilbúið. Lewis Garcia líka frábær. Já. Hann var bara svona, hann var með flott sett, hann var með sjálfur búin að mæka sig, hann var hann að gera þetta vel. Þið verðið aðeins sko, ef við ætla að halda af með zoomvitalum að sko menn eru stundum bara með eitthvað til að lappa það vera eins og segja okkur bed and breakfast þetta sko það var það sem að ég vildi koma að á workshopin í gær að hérna, en það var ekkert eitthvað svona spurt og svarað að ég vildi semst að þeir náttúrulega þurfa að undirbúta betur. Var þetta ekki Glenn Hoddur sem var bara Guð minn, sko, ég horfði á þetta ég, en líka bara að þegar ekki. Kemur on að enginn hjá þeim segir bara herðu vinur þetta er að fara í sjónvarp bara það er milljarður að fara að sjá þetta viltu þeir sjáu bara þetta einhvern búum það var bara þetta var svo vont í augunum bara bed and breakfast bara eitthvað tveggjast inn í hótel þar aftan það er ekki eins og ég séu að fá bara 1000 krónur á tíman, þetta er ekki þrælalaun, sko. Þannig að búum, takk. Já, og líka bara ekki vera að tala í gamla iPhone hirtatúla snúrnæðina, sko. Ég er sammálaðið, ég verið til að myndu preppa aðeins betur, en þess vegna kann ég að meta eins og Lewis Garcia yfirburðar í svona setupi fyrir sjálfa sig, ótrúlega opinn og skemmtilegur, og það er mér tók ég hérna reyndur on camera þegar ég segja bara I don't know if he's 5'7", but I know he's from football heaven, we have life now, og hann bara svona kunna meta, og hann bara léttur skiljum. Þannig að Lewis Garcia og Michael Dawson, langbestir. Ok, vel gert. Skemmtilegt. Undirbyrðu á annan hátt fyrir viðtöl í enska boltanum en á íslenska boltanum? Spyr Sæbjörn Þór? Nei, alls ekki. Ég bara tek alltaf miðað við hvernig ég er að fara að tala. Hérna, hvert ég vil fara með viðtalið og svona hvað ég vil fá út úr því hvort ég er að leitast eftir hérna en bara Frank Lampard og bara Óskar Hrafn. Frank Lampard náðast á kameru bæði að segja að þeir eru komin langt inn í þetta og það er svona einn og hálfu færinir hann náðast á kameru að segja að ég verið góður bara, að ég verið góður það er svoleiðis já ok, ég ætlaði að segja þetta kameru áttu þá klippum og bara horfum við Ívan, hann er að sýna okkur þetta er þetta að halda hann var ánáð með kæntum en ég undirbúi mig, ég tek alltaf skýttir engum máli viðkundum fara að tala bara taka með að viðkundum fara að tala hvað þú ert fá út úr viðtölinu, hvort þú ert að leita hérna, einhverju helstuðu dæmi, hvort þú ert að leita einhverjum fyrirsögnum, skilur þú til þess að geta notað í content síðar, hvort þú bara tala um einhvern ákveðin hlut, hvort þú vilt viðtala að vera breiðari, hérna, hafa breiðari skýrskotun þannig að alltaf sama en svo bara spurning hvernig þú færir þetta yfir.
og líka hversu mikið þú ætlar að upphefja gæðina skiptir alveg máli, svona gæðir vilja heyra hvað eru frábæri sko. Eða sammálega? Já, það sér alveg þeir bara lifta sko, þeir bara vanið frá þau verið bara 5 ára. Já. Að hérna, þú þarft að skilu, ekki eitthvað sleikja um raskæti og þar samt svona alltaf, ég kynni heyri það, ég kynni alla inn, þú veist, the greatest goalkeeper, þú veist bara this guy, bara svona 300, með þess að Michael Dawson var bara 300 game, stalwart of a Premier League defender. Það var svona erfiðasti gæði sem þú þurfti að upphefja, sem var svona erfitt að upphefja. Michael Dawson. Já. 300 ekki maður í Tottenham. Þá þarf þetta bara að skilur þau hérna, því að þú veist, ég er alveg ágætur í ensku og hérna, þannig að þú þarf þetta að... Ágætur? Þú getur sko, þú talar allar heima bara... Nei, þú bara geggjör. En þá þarf þetta að vera einmitt eitthvað svona, þú veist, bara eitthvað svona a 300 game Premier League stalwart defender from Tottenham Hotspur, já. Skilur þau eitthvað svona, og þá svona, þannig að aðalega bara vita við hvernig að tala, það skiptir öllu máli. Já. Ég fann þig bara blása út kassan þegar þú reist frá mennskuna sko. Já, já. Rosalegur sko. Já, þú ert góður. Já, ég var líka sendur í ensku skóla þegar ég bara sko. Það er svoleiðis. Já. Þú varstu líka í dönsku skóla, það læra bara hreim. Új, bara nei. Ég tókst Michael, bara. Já, ég er miklu betur hreim með þetta tungumálum. Já. Að hérna, að ég var á enn reybrandi í ensku sko, 9 ára. Það er svoleiðis. Sem var merkilegt. Ári 1993 sko. Já, það var ekki, þú veist ekki að lesa bara að spila tölvík. Nei, nei. Maður hefði þetta í þegar að hérna, vinkona systur minnar sem var að segja hún alltaf, hérna, hún var hann í heimsók frá Bandaríkjunum, hún var hann sérst bandarískur systur minn og mikið herri í háskóla, var að segja hún alltaf að fara hann í bæ að hérna, ná sér eitthvað kall og eitthvað, svona þú veist, ná sér eitthvað í íslenskan og ég var eitthvað 10 ára bara og systur minn bara shut up, shut up! Ekki að Tommy knows Icelandic og eitthvað. Það er mjög fyndið hann. Það lýsa því hvað hann alltaf var að gera um hún. Ok, herri. Hver er tengilurinn við alla stjörnirnar á Zoom í uppgjörstáttunum? Spyr Kári Kristins, samstarfsfélagi minn. Það er hérna, hann er Rory Mostel, ég veit ekki hvort það er skemmt spurning sko. Hvað fyrirtæki er það? IMG Studios. Já, það er IMG. Já, eða Premier League Productions heitir fyrirtæki, það vinnur sérst undir hatt í IMG. Þannig að Premier League Productions eru þeir sem að... Þannig að fyrir ekki að borga Glenn Hotel fyrir að vera hann á Petty Breakfast, hann að... Sko, ert þú að borga fyrir að horfa á Gísla Martin? Þetta er frábær punktur, þannig að basically þeir að borga fyrir það. Þannig að já, við erum að borga fyrir það. Ekki basically. Rosalega mikið af peningum. Þannig að þú getur ekki sagt okkur hvað David Seaman var að fá við þetta er fyrir. Nei, það get ég ekki, nei. Ég bara, það hef ekki hugmynd. Viltu slumpa? 5.000 pund. Það er svo gaman að geta slumpa, en ég trúi þér alveg að bara, þú veist. Ég, sko, ef þú ert, slumpa þetta? Ef þú ert hérna svona... skilur við bara pöndið eins og hérna, svona gestapöndið og BT og Sky og svona þá er ekki menni sem eru alltaf eða fengið einhver gestur ég held að, ég hef einhvern tímann heyrt í fleikt og það sé svona 5.000 pund svo hérna já. Mínus rafi og tekur flug og þú skilur bíl og svona svo tekur við alltaf tveggjastörni móteli sem eru á og matis eru að borga nei, nei, sko, mál... ég var búin að heyra svipa með Monday Night Football þú veist það er eitthvað svona 5.000 pund bara fyrir þáttinn svo hérna ef þú tekur og svona þá flug og en þú veist ef þú tekur eitthvað þú veist hérna bíl og svona dót skilu þá kötta þér af eitthvað fattur en þetta er alveg þetta er svona 5.000 punda pakki. Þannig að ég myndi halda kannski er þetta aðeins minna að þeir eru bara heima og sér þetta er ekki þú veist kannski 3.500 ish en þetta er samt alveg helviti mikið viðvera sko. Já. Þeir byrja þó að ég taka kortur fyrir leik þeir eru að byrja 2 minútur fyrir leik sko. Þannig að svona 3.500 punda heldur. Já. Já. Og fyrir væntanlega eftir ég held að bakari sanna fái minna heldur en þú veist Glenn Hoddle er risi úti sko til þess. Já, hann er, þú veist, hann er fastamaður og... Nei, hann er undir á, hann er retainer, já, hann er verktaki á PLP og er rétt. En eins og hérna, hver er á svona stað, svo Peter Smakil er ekki getur frýtt sko, ég get lofaði því. Já, nei, minnst það ólíkt, já. Já. Já, þá erum við komin að því, verða kaupin á Varane til þess að Tom hætti að halda með Southampton og fari aftur að halda með United? Nei. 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 Aftur aftur að laust. Þá heldum við bara áfram. Hvaða lið verður Íslandsmeistari og af hverju er það ekki Víkingur, spyr Snæbjörn, við erum alltaf ekki búin að svara því af hverju. Hvaða lið verður? Sko, hvaða lið verður Íslandsmeistari? Þú búin að segja hann líklega gaf hann, sér að væri væg. Já, hann var reyndar, við skulum tala um það að hann, þú varst eiginlega búin að svara því, þessar spurningu bara. Já, bara það, ég held að mun enginn náfa alveg þessu. Nei. Er það bara því að þið komast í gangi þetta er hákvæmleiki? Nei, bara þú skiptir engu máli hversu illa þið tala um það, þeir eru alltaf á topnum, sko. Mér finnst það sem fyndir nefnilega. Það skiptir engu máli, þeir eru alltaf á topnum sko. Já. Og víkingur eftir Káur og Breiðablik, Breiðablik eftir náttúrulega augljóslega víkingur ekki, Káur, nei Káur þeir eru búin með það. Þetta er Val. Sko Breiðablik á náttúrulega eftir víkingur og Val. Á heimavelli. Já, þannig að hérna, ég er ekki að sjá það að gera sko, því miður, þeir kláraði þetta. En horfður á Keflavík Breiðablik eða? Nei, ég sá bara færi. Og tölfræðarskýrsluna. Svo ertu fyrsta markið eða? Já, svo hvað finnst þér?
Er þetta Óskar að kenna, er þetta Anton að kenna, er þetta Viktor að kenna? Skiptir það máli? Já, það skiptir máli, þetta eru þrjú stíð sem voru vaskir sko. Þau eru með XG upp á 3,63 sko. Bara sparkiði boltana bara í netið, þetta er ekki flókið sko. Tómas Mikkelsen, hann vildi ekki gera það. Þau fengu víti sko. Ekki minnum á það, ég veit það. Hanna, hérna, hvað er það, þau vondur allt þínu Tómas Mikkelsen? Já, ég leta hann að segja þetta ekki að það, þú veist, gæinn alltaf fekk svona ánda. Þú veist að Óskar Hrafn elskar Mikkelsen sem persón, sko. Þetta er yndislega, bara þetta er ykkur yndislegasti gæði sem menn hafa hitt, sko. En hann bara fittar ekki alveg í móldið, sko. Þá er ég meina, þú veist, svona leikstílinn, sko. Sérstaklega okay. Varnarlega. Ég kom með þá springið í gær að Mikkelsen fekk þau skilfa fyrir tíma hann var að fara. Já, hann var allan ekki svona, kannski, jafn vontið og hann hefur verið. Og núna er komin ágúst og það er ekki búið semja með hann. Já, hann fær ekki, ekki annað semningana. Nei, það er svo merkilegt sko. En ekki held... ekki frekar að skora þrennu til þess að komast að annað staðar heldur hann að vera hann að sagt þess að... Já, nema hann sé búin að semja eitthvað þar áttar. Nei. Kannski búin að semja við... Þá myndi maður að vita. Já, Tómas Mikkelsen er ekki búin að semja eitthvað að það væri komið út um allt, sko. Ok, nema sem bara hversu annars, það er Danmörku eða... Já, það getur enda verið, sko, já. Fyrir ykkar. Kláru hraðspurningar? Já. Ég var að elda þér. Ertu klára? Já, menn það er í gröndin enda, sko. Wow, það er allt klár. Geti ekki beðið. Þú eru bara undirbúið í allan dag? Já, ég er bara að setja sveitt og við ekki bara... Hvernig var Tom skor í kvöld? Var ekki bara 100%? Já, já, stóð sér mæta vel, strákurinn. Kom svo síra ykkur, takk fyrir ykkur sem bara hlusta að spota við þeirra sér manna alla skáttir nei. En þá byrjum við á hraðspurningum okay. Og þetta er ekki hraðspurning okay. Ég ætla bara að segja þér og þú mátt taka þér tíma og þú mátt svara þér hratt stattur í eldhúsinu já klukkan er 7:30 og konan er búin að vera elda fyrir þig gera vel við þig og hérna þreyttur til langað vindag og þú veist ekki hvað hann elda, þú finnir eitthvað líkt hvað vonar þetta sé? Eitthvað hérna fræga pasta ég reyna að borða eins lítið af pasta og ég get en ef hún er ef þetta er þannig kvöld þá vona ég svo innilega þetta sé eitthvað hennar viðfræga pasta réttum að hún er supreme pasta gera koma ok, er það? Þú veist, gera pasta rétti er pasta upp á smandurinn? Nei en það ekki, en miðvist hann alltaf góður samt sko. Uppáhaldsmaður? Pizza. Það er komin í herfið, það skiptir á villi, ég er alveg með þig, fylgir við fara tempóið. Velkert. Ok, þú ert mættur á klúbbinn og þú ert mættur á barinn og þú ert... Á barinn skulum við segja, já, það þú... er aðeins og gamall. Fyrir klúbbinn sko. Nei, þú ert á... Ég fór endur á BF5 síðast 2019 þannig við engum að byggameistri. Ok, já. Þú ert búin að vera 35 ára, það er ekki lægi. Sittur sem við vorum það, sko, held ég, þetta var ég, sko. Hann vinnur mig, sko. Ok, hann vinnur mig ekki þetta, sko. Þú varst að segja þetta helgi, sko. Ég hleyp ringi í kringum og röndar, sko. Leifur hristi bara heitir þetta heilir 2019, sko. Já, ok, við skulum ekkert að flækja spurningu. Uppáhaldsdrykkur. Þetta er ekki eins og áfengdrykk. Bara uppáhaldsdrykkur. Ég held að ég gríðal upp í ormaður, sko. Já. Ok. Já. Uppáhaldsbjór? Bara næsti lager, sko. Já. Vá, wow, ok, þú ert, já. Hvað sagðir þetta við mig þegar ég var að bjóða þetta IPA fyrir þátt? Hvað sagðir þá? Þú varst að hraunnið með hann þegar nei, að vera IPA? Nei, ég var að segja að Barry Glenn Denning hefur að hraunnið. Ég var ekki já, að hraunnið. Já, með. Ok, já. Ég kann að já, ok, gott. Þannig ef þú ert ekki, ef þú ert að drekka IPA bjór til þess að sýnast. Nei, það er ekki, já, það er ekki staðan, nei, við lofa því. Nei, skilur við, en ef þú veist hvort, þú veist, ef þú virkilega veist þetta, já, þá kann ég meta það, sko. Ok, takk, þér bara takk. En hvað, erum við í hraðarspendingum við erum í spjall hægt? Þannig, áfram! En ég er líka, hérna, ég er líka, Jesus, ég er ógeðslega simpill gæði, sko. Þess vegna er ég svo aðgengilegur, sko. Bara bjór, GOT, þú veist, kann að meta þetta. Já, samanlega í GOT, Hags, bjór, minni upp á strík. En GOT á bar, þú veist, þá er ég minna svona, þú veist, eftir eitt, sko. Já. Þú veist, ef þú ferð á, skilur veður eða eitthvað þannig og ferð þetta frá bar. Ég er líka, er mikill, þú veist, við hérna æskuvinnir og 108 skilur, við erum svona sex æskuvinnir búin að, þú veist, þekki, við erum vinnir í 30 ár, sko. Við erum gríðalegi kokteilamenn, sko. Þannig að, hérna, en þú veist, já, en ég bara, ég ætla að segja bara bjór, það er bara allt of vanmiðið, það má enginn drekka bjór í dag, þetta þarf alltaf að vera eitthvað. Já, einmitt, Vofugir. Bara gengja sjálf, sko. Já, bara eldsnögt, nei, þetta er ólöngur bræður, tökum við þetta þá. Leifur, er... Tom er að fara að taka annað bjór með okkur þetta. Já, engar okkur því, og ég slekka ekkert á mækjum, það er engar okkur því. Þið þykist slökka mækjum. Nei,
þú ert hérna, þú ert mættur á miðjubóðan. Það er hálfleikur og það er All-Stars leikur, þetta er bara eins og í körfuboltanum, bara Premier League All-Stars. Nema, Premier League All-Stars? Nei, bara allir heimurinn. World All-Stars. Já, og það er líka bara síðan frá aldamótunum. Og þú mátt taka hérna einn mann úr búningsklefanum, taka hann í kortis viðtal á miðjubóðanum, allir heimurinn að horfa. Alla íþróttamenn. Nei, alla í fótboltamenn. Fótboltamenn, ok. Bara forever and ever. Nei, frá aldamótunum. Frá aldamótunum. Frá því ég fættist. Geti ekki fengið wow. annan greim hérna. Sú. Greim og sú? Ekki taka sú eftir. Manast þú veitir sú eða? Greim sú? Nei. Ég heyrti það samt sko. Já, þegar sko, þegar ég Ég veit ekki hverju er svona, þú veist, áhugaverðir, fattir þau? Það er svo mikið af þessum gæðir sem að tala ekki ensku sem var bara að hefna einhvern veginn Jó, wow, joke, Zlatan. Zlatan, frábært svar. Zlatan, bara. Obviously. Já. Já. Vá, wow, það væri gott viðtal. Það væri, ég myndi borga fyrir það viðtal sko. Já, viltu ég myndi borga fyrir líka. Herri, þú hérna Þú ert mættur til Flórida? Nei, þú ert ekkert mættur til Flórida. Hvað er upp ás áhugamálið utan fótbolta? Badminton. Já. Ertu góður í badminton? Já. Aha. Já. Þetta er alvöru færnis íþrótt. Það er bara, þetta er allt. Já. Vistu, ég er góður með við, skilur, minn flokk, sko. Vistu, ég er ekki að fara að vera Ísla, ég ætla, að stefna að ég vera Íslandsmeistari í B-flokki innan svona 4 ára. Ok. En hérna... Þetta er frétt, fótboltamenn er þetta líka. En já, ég er góður, já. Og það er bara, ég reyna að spila eins mikið við get. Já. Ok, skemmtilegt. Hvaða tarpaður ertu? Birki, þú kannski gefur hann smá fósu. Biskup, þú ert diagonal, þú ert sam smá gamall, riddari, hæg yfirferð, góður sjá stutt spil, hrókur, fljótur að fara yfir. Riddari, ég bara heyrði leið og særa. Já, það, já. Aldrei fljótur en mikið vision. Mikið vision, já. Hann svara, ég var ekki búin að nefna kóngin, ég var búin að nefna drottninguna, hann svaraði þetta. Þú ert búin að tala Drottning, lætur mikið fyrir þeir að fara. Nei, það er alls ekki. Mikið alls allt. Alls ekki. Kóngur, bara að vera kóngurinn bara. Og vantir frá. Það er Riddarn. Já, sjálfsög. Það er ekki alltaf að vera mér upp á skall. Tapmaður. Já, fyrir já. Nú. Ekki, já. Nú verður þetta erfitt. Jú, kallir fíla, þú ert að stressa, þú ert hross, gekkja, kastali, Nei, þú veist, já, ég vissi að ég myndi ekki fíla það, sko, en ég... Ekki kallar hrossi, takk. Sko, hvað mér, ef ég kallar Riddarann Bykju, mér er bara að geða ykkur húmór, sko. Já, hross, ekki, ekki það, fyrir öllu. Svo, einhvern tímann, ég man ekki hvað það er, og kallaði ykkur, hérna, kónginn einmitt í svona, þú veist, í þessu vjúi, kallaði hann Kringlu. Sjáu ekki, þú veist, shapeið á honum? Þetta er svo kringla sem þið fáum við því? Já, já, við skilji, já. En þú veist, ég veit ykkur fyrst ekki fyrir. Við társt þetta sko. Þú bróður reyður. Ok, hann talaðum. Já, ég á bara tvær eftir. Þetta er sennilega aldrei aftur horf fótbolta eða aldrei aftur stunda kynlíf. Vá! Ég er þess að þetta gerði þetta hjá. Ég veit. Aldrei aftur horf fótbolta. Já. Það er alltaf föstu, sko. Já, ok, ég ætla meira þess að umvörulega, gera þetta pínlítið þeirra. Tom, þú veist. Aldrei eftir... Ef að Tom var aldrei að þetta hóma okay, það, þetta er svo rosaleg spurning. Tökum þetta aftur eftir tölum einskjur. Hvar sérðu þetta? Tökum hún off-air. Já, og þetta er... Ég ætla bara að fá lokalæði í gang. Þetta var... Leifur þessi spurning að með hefur svar. Sá... Hann gat bara svara einni spurning og þú veist það. Tómas Þór Þórsson, hvað sérðu þið eftir 10 ár? Vá, wow. Góð spurning. Vonandi að þurfa að tala ensku að staðaldri. Okay. Takk. Vel eitthvað verð. Hvað er það mikilvægst í lífinu? Bara, þú veist, nú getur maður svona klétt. Jú, mikilvægast að er bara allan að fyrir mér, ég hef alltaf tamið með það að bara, þú veist, vera bara ég, skilur. Ég veit, þú veist, ég hef, þegar ég var rúlingur þá var ég stundum að reyna að vera eitthvað annað, að ég, þú veist, var áhrifagjarn og, hérna, mikill peppari og góðan hópþrýsting og svona. Þegar hópþrýsting getur alltaf að vera, að því ég var svo mikið stemningskall, sko. Já. Að, hérna, en það tók mig langan tíma að vera bara, mjög langan tíma að vera bara sáttu við að vera ég. Þannig að
veist, vinir þínur bara vinir þínur og þarfti ekki að leita út fyrir mengið og hérna það er svona allan að hefur gert mikið fyrir mig. Já, frábært. Frábært okkur. Þá vil ég bara enda að þakka styrktaraðum okkur kærlega fyrir þáttinn og Tómasi Þóra Sjálfsvið. Takk kærlega fyrir komuna. Já, takk fyrir boðið. Hvað var þetta? Ég ógeðst alveg. Jó, við erum konir. Ég þarf ekki bara að fara með það en nei, nei, ekki segja honum það bara Heiti, Hreifli, Aha, Fyndisport, Mótíf og Dómus Nóa. Takk fyrir í kvöld og öllum ykkur hlustendum. Sjáumst að við í leiðinni.